Prezidan Larepiblik, silvouple. Bonn apremidi tou zabitan Port Glaud. Mon remersye zot tou ki'n zwenn nou ozordi pour nou miting piblik. Mon osi remersye tou dimoun ki alekout. En remersiman spesyal pour Prezidan Larepiblik pour avek nou ozordi, osi byen ki Vis Prezidan Ahmed Afif, tou bann minis e bann zofisye gouvernman. Mon apel Clarence Confiance, administrater distrik pour Port Glaud. E osi, mon pou zot moderater pour miting ozordi. San tarde, mon a pas laparol avek Prezidan. Mersi bokou, DA. E mon a dir bonswar tou bann zabitan Port Glaud ki'n reponn lapel pour nou miting piblik. Apremidi, parey nou'n fer dan 11 lezot distrik oparavan, ozordi nou 12yenm miting distrik. Nou pou adres bann size ki konsern nou distrik. Nou pou osi fer serten propozisyon. Mon espere ki pour dir nou ava ganny en pe propozisyon lo nivo nasyonal, lo kwa ki zot santi kapab ganny fer. E nou ava la pour nou dyaloge. Mon, ansanm avek Cabinet, nou ava kapab adres nenport size ki zot met devan. Byensir, pa tou larepons ki zot pou kontan. E anmenmtan osi, parey zot in dekouver, i annan serten bann size ki, malgre ki nou anvi fer keksoz, malgre ki petet dan Bidze li menm li, i deza annan finansman ki'n ganny mete, me pour diferan rezon, e petet pandan sa bann dernyen semenn, sa mo wayleave, sa mo right of way, se en pe bann lekspresyon ki'n ganny servi, e se en pe sa bann lekspresyon ki met retar dan bokou travay ki nou ti ava kontan fer. Me ankor enn fwa, parey nou'n fer dan bann lezot landrwa, parski size lakaz e size later i sa de size ki tous bokou dimoun, parski i annan bokou bann aplikasyon, e kot later i konsernen osi tou, pe sey fer tou. Mon pou envit ankor enn fwa Minis Rangasamy pour li donn en apersi lo konbyen demann i annan dan distrik Port Glaud, konbyen ki'n ganny anrezistre, e ki petet osi an relasyon avek PMC, parski i annan bann problenm osi dan bann flats. Alors pour nou regarde en pe ki bann diferan sitiasyon pour ki nou ganny en bon lide, e petet atraver sa i ava osi deza reponn serten kestyon ki zot ava annan. Port Glaud i osi enn bann landrwa kot i annan, spesyalman dan Cap Ternay, ensidswit, i annan bokou later rezerv dan Morne Seychellois National Park. E sa dan li menm osi tou i vin en problenm, mon konnen, pour bokou bann dimoun ki annan zot later dan National Park e ki ti ava kontan fer kek konstriksyon. Petet nou ava kapab adres sa osi pour nou ganny en pli bon apersi lo lo ki mannyer, malgre ki en landrwa i en national park, me ki mannyer nou kapab itiliz later e fer serten devlopman san ki nou kas sa proteksyon. E parey zot konnen osi tou ki pou dir isi dan Port Glaud i annan, zot annan en lespes ki byen ganny prezerve, en lespes ki dan lemonn an antye i annan mwens ki 50 ki reste, e ki i pe anpandan par en pti difil pour li fer fas avek lestenksyon. Sa se fame sousouri bannann. E li osi tou i pe met en pe, i met en pe retar lo devlopman, me nou bezwen prezerv li. Akoz i vreman, vreman, vreman lo en staz ki kritik. Alors, san plis tarde, e nou, nou la pour nou fer en travay. Sa ki absan, i absan. E alors, MNA, mon ava demann ou, Minister, mon ava demann ou pour dir nou de parol. Mersi bokou. Ou prezan ou? Bon, mon prezan, wi. Mon krwar mon met mon kandidatir lot voyaz. En pti joke, en pti joke. Mersi Prezidan pour donn mwan sa sans pour partaz en pti pe leta bann proze lakaz e leta bann aplikasyon dan zot distrik. Bon apremidi tou zabitan distrik Port Glaud. Mersi bokou. Bon, mwan minis kontan danse, so mon bezwen fer atansyon, pa mon pasan pasan. Anyway, lakaz afordab. I annan 49 aplikan ki'n aktivman apply pour lakaz dan distrik Port Glaud, bann ki nou apel lakaz abordab. E 20 sa bann aplikan, zot aplikasyon i date plis ki 10 an. E an zeneral, bann aplikan in kontribye anviron 40 000 roupi. Nou ti tann dir par en aplikan lot zour ki ti'n kontribye 500 000 roupi, e petet la mon anvi fer resorti ki sa ti en mistake, e en aplikan pa ti'n kontribye plis ki 50 000 roupi. Petet en sans pour mon koriz sa fot, e petet en fot imen ki'n arive, me selman zeneralman nou bann aplikan isi dan Port Glaud, zot in kontribye 40 000 roupi. Bann mid-range condo, i annan set aplikan ki'n apply, anviron set osi aplikan pe apply pour housing loan avek HFC. Bann aplikan pour lakaz, pour later, i annan 55 zabitan dan distrik Port Glaud ki'n pe sey rod en bout later. Nou pe fer tou nou zefor posib. Nou konnen ki Port Glaud bann teren ki nou annan i ase agresiv, parey Prezidan in fer resorti boner. Me nou annan sis unit ki anba konstriksyon anler Port Glaud pour konplet sa proze. E sa i sipoze konplete an Septanm sa lannen. E par kont, kanmenm sis, nou pe bouze dousman, dousman, dan en bon planifikasyon ki nou'n fer. Nou pe ouver ankor en plas, en landrwa ki apel Ex-SACOS Beolière. Laba nou pe al fer tap tou pour lans premye faz proze. Laba nou ganny 28 unit lakaz abordab. E nou anvi konmans sa proze, in planifye, la nou dan staz design, tou bann laspe teknik, e i pou dan bidze pour nou demare lannen prosen. An Septanm lannen prosen pli tar, mon pe demann lekip pour nou akseler sa. Me selman i lo plan pour nou demare lannen prosen. Nou a ganny 28 unit. Sa i a ed nou tap tou pour tou pour al eklersi omwen sa 20 aplikan ki annan aplikasyon plis ki 10 an avek nou. Nou annan en lot faz sa proze Ex-SACOS, me sa pou demare an 2025, an Mars 2025, e sa pou donn nou ankor 32 unit. I annan bokou travay teknik pour nou fer parski i en teren ase agresiv. Nou osi annan en lot proze, nou apel sa Ex-Teachers Redevelopment, premye faz. Sa pou demare, bann travay teknik pe ganny fer la, nou pe demare pli tar 2024, petet boner 2025, kot nou pou kapab ganny ankor 24 unit. Son lot faz li, i ankor dan programasyon, me laba osi dan dezyenm faz Ex-Teachers, nou pe prevwar ganny ankor 16 unit. So, an zeneral, sa bann proze ki mon'n partaz avek zot la, i a ed nou, petet dan bann prosen, zeneralman anviron dan prosen 5 an, pour nou kapab vreman agresivman atak sa problenm lakaz sirtou. Later, nou pe fer bann demars pour nou ouver bann posibilite land bank, Parey Prezidan in fer resorti, bokou later i anba bann konplikasyon rezerv oubyen teren agresiv, me tou zefor pe ganny fer pour nou rod solisyon lakaz e later pour nou bann zabitan byenneme isi Port Glaud. PMC, parey nou konnen, nou annan bokou housing estates isi dan Port Glaud. E enn ki vin antet la, se dan Limon, kot nou pe fer bann travay pour nou rekouver sa bann lakaz, sa bann concrete tiles ki nou ganny problenm teknik avek. E sa pe progres ase byen ek PMC. Nou annan osi en vil, en pti problenm en pe anbarasan ki'n devlope dan en nouvo proze ki nou'n fer, be en kalite dibwa ki ti'n ganny servi pe montre nou ki annan bann siny karya pe ganny atake. Alors nou pe fer zefor pour nou ranplas sa. Sa i dan Forêt Noire Port Glaud. E i osi en eleman ki'n devlope en lot teren, ti en batch dibwa ki mon krwar in vini, petet bann dibwa ki pa'n byen ganny trete, e sa kontrakter pe pran son responsabilite pour regle sa problenm. Alors mon le highlight bann dimoun ki annan sa problenm pour zot okouran ki nou konsyan e nou pe tap tou pour tou pour nou regle sa o pli vit posib. I annan ankor lezot pwen, me selman mon konnen zot tou anvi demann zot kestyon, nou a les zot kontinyen, avek ou permisyon, Prezidan, mersi bokou. Mersi, Minister. Mersi, Minister. Nou a pran nou premye kestyon. Miss Veronica Thomas. Tou dimoun pou ganny sans demann kestyon. E petet la mon ava dir, annou demann en kestyon. Annou presi lo nou kestyon. Annou pa rakont bokou, bokou zistwar pour ki plis dimoun posib i ava kapab demann en kestyon. E mon'n war ki pou dir dan bann landrwa o komansman kot nou ti les dimoun demann de kestyon, e apre kot nou les dimoun demann en kestyon, on average i vin menm kantite dimoun. E senpleman akoz nou rakont bokou zistwar. E ankor enn fwa, avek tou respe, ou konnen parfwa pou annan serten kestyon letan zot pou konmans demande, apre ki zot pou'n dir en premye fraz, petet mon pou'n fini sezi egzakteman kwa ki zot pe demande. E alor, si ou war mon entervenir, i pa ki mon pa anvi les ou koze, me i zis ki mon'n fini sezi ou kestyon, e alor mon kapab donn larepons apropriye. Tou dimoun pou ganny sans pour zot demann zot kestyon. Mersi bokou. Bonn apremidi, Msye Prezidan, ou lekip ek tou dimoun prezan. Msye Prezidan, mon annan en propozisyon. Vi ki management SPTC in dir ki lafen Zilyet, SPTC pou vin cashless, nou ti a kontan ki zot fer provizyon pour ouver en lofis kot depo Port Launay pour nou kapab recharge ouswa aste nou kart. Sa i a benefisye bann dimoun dan kominote isi, osi dan larezyon. Mersi. Mon pa'n sezi ou non. Véronique Thomas. Véronique Thomas, yes. Véronique, sa ki ou'n propoze la, i fer sans parfe, e lefe ki i annan en bus depot anler Port Launay, mon ava fer sir ki SPTC, e mon mazinen ki pou dir zot in ekout ou, ki pou dir SPTC i fer le neseser, parski nou pou bezwen annan plis bann landrwa kot dimoun i ava kapab sarz zot kart pour zot nobou ganny sa servis e menm aste zot kart, e ou pwen tre valab. Mersi bokou. Mersi, Prezidan. Nou dezyenm kestyon, Madanm Monica Hoareau. Bonswar, Msye Prezidan. Mon le premyerman senpatiz avek ou, avek ou kongregasyon Anglikan pour zot gran pert. Mon napa kestyon, mon annan en sizesyon avek ki konsern nasyonal e en demann pour kominote Port Glaud. Mon premye sizesyon i konsern Minis Gouvernman Lokal, ansanm avek ou a gete ki mannyer zot kapab aranz sa. Mon pe regarde si pa ti kapab reentrodwir sa lekip lanbelisman ki ti konmsi o nivo tou distrik, ki ti benefisye plen dimoun, kantite dimoun ki pa kapab al travay, mon pa pou dir sa vilnerab, ki kekfwa dan en fason ou en lot, i pa kapab al anploye en lot bor, ki sa konmsi ti kree lanplwa. Anmenmtan, i ti ede pour tou distrik netwaye, malgre i annan bann lezot pti kontra, me konmsi ler nou pe koz lanbelisman, ki distrik ti prop. En lot mo ankor, ki ti a kree lanplwa pour bann dimoun ki lo metadonn. Ki ler zot sorti lo sa progranm metadonn, zot al pran zot metadonn la, zot annan en lanplwa pour zot antre ladan, zot ti a vin ede pour netwaye. Akoz parey Minis Lapes in dir, in met de trwa dimoun lo, pour bann ki anvi lapes, montre zot mannyer pour lapes. Ki zot osi met zot lo sa progranm ki mon konnen i pa pou fasil, me selman i pa enposib. Mon dezyenm demann se ki mon ti a kontan konmsi nou isi Port Glaud, nou ganny en masin ATM nou osi. Akoz i en pe difisil, akoz i annan en kote filyal, mon krwar i zis pour bann travayer, i pa. OK. Mersi bokou. Mersi bokou, Madanm Hoareau. Mon konpran ou premye pwen, ki konmsi pour nou kapab anbeli nou landrwa, nou bann distrik, fer zot bokou pli prop, bokou pli zoli. Anmenmtan i kree lanplwa, wi, i annan bann diferan aspe. Minis Gouvernman Lokal in tann ou, me selman en progranm parey, i pou osi depann lo bidze. E parey ou konnen, i annan bokou bann progranm ki, anmezir ki lekonomi i ranforsi, nou ava kapab rod bann dimoun pour nou met zot lo sa bann progranm. Me selman non selman bann progranm, me anmezir ki lekonomi i ranforsi, nou ava kapab dan en pli bon pozisyon pour nou regard tou travayer dan nou pei. Wi, wi. Non, non, mon konpran ou, mon konpran ou antyerman. So, i en pwen ki valab, me selman i pa neseser ki nou pou kapab met li an aplikasyon imedyatman. En ATM, ofet, mon ti ava demann, parski i pa fer premye distrik kot nou ale, kot i annan sa demann. Mon Minis Hassan i la, e i ava tenir en konversasyon avek bann labank pour nou regarde plis landrwa posib kot nou kapab met sa bann ATM. E anmenmtan osi, parey nou toultan demande, ki pour dir letan en servis i ganny mete pour en distrik, pour popilasyon, ki dimoun i osi montre respe. Zot ava rapel ki 2 mwan pase, lo Praslin, tou sa bann kiosk ki Cable and Wireless i mete pour ki dimoun i kapab pli fasilman pey zot bill, fer tou bann servis, in annan serten dimoun ki'n rantre, in kas tousala. Erezman zot in ganny arete e i annan bann prosesis ki pe go on. Me selman, fodre ki nou osi tou, nou aprann respekte bann servis ki ganny met a dispozisyon nou popilasyon. Mon'n pase, letan mon pe vin isi, mon pase mon war lansenny kot legliz Sen Philip, i annan en dimoun nanryen fer in kas sa lansenny. Pli boner bomaten mon pe pase, mon war enn sa bann gro laglas in kraze e bout i ater. Tousala se bann nwizans ki mon ti ava demande, mon ti ava profite atraver ou kestyon pour mon dir avek bann dimoun, annou prezerv sa ki ganny mete pour ed dimoun. Annou pa letan nou'n sou pase, zet tou dustbin. Fann tou salte dan milye semen. Oubyen letan nou'n sorti nou disko, nou vir tou lansenny dan tou diferan fason. Dan lavil nou'n met bann nouvo lansenny bann semen, en dimoun nanryen fer, mon pa konnen ki bout ek li ki grate, i vini, i fer bann nwizans koumsa. Annou konmans Seselwa, konmans annan pli gran respe pour bann servis ki nou met a nou dispozisyon. Me selman definitivman, pour ATM, Minis Finans i ava tenir sa konversasyon pour li kekfwa en keksoz dan sant Port Glaud, dan sant Port Glaud. Mersi bokou, Madanm Hoareau. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon, Madanm Millicent Carolus. Mon a dir bonswar, Prezidan, avek ou delegasyon e tou dimoun ki la prezan. Prezidan, mon le permet mwan pour demann de kestyon, pa plis. I vreman enportan, mon de kestyon. Fer li pli bref posib. Wi. Mon annan aste en later Port Launay, i annan 25 an depi ler mon pe reste lo la. Par lao i annan semen, e ki danze pour mon lakaz, i pli o ki la. Apre i annan lavalas ki desann a sak fwa lapli i tonbe. Mon met mon konplent kot biro brans avek mon MNA, me ziska prezan mon pa trouv nanryen pe ganny fer. E mon lot kestyon i pour Minis Ledikasyon. Minis, mon ti a voudre, nou bann specialist teachers, mon ti a voudre annan en meeting avek ou, en pti pe irzan, akoz nou problenm i konsern ledikasyon, me selman mon fer lekol Grand Anse, pa Port Glaud, mon pa'n kapab al Grand Anse, akoz mon dan distrik Port Glaud. So, nou ti a voudre annan en meeting avek ou, en pti pe irzan, silvouple. Se tou. Mersi bokou. OK, mersi bokou, Madanm Carolus. An relasyon avek sa later e son semen, ki mon ava demande, mon ava demann Minis Zafer Entern, parski DRDM i tonm anba son minister, mon ava demann zot pour fer en vizit, e apre sa zot ava fer en assessment, e zot ava fer bann rekomandasyon neseser. E si i annan keksoz parski i konsern dezas, swa i ava tonm anba gouvernman lokal oubyen anba MLH, nou ava regarde ki mannyer nou ava kapab adres sa, me selman, premyerman, nou bezwen vizite pour fer en proper assessment. E dezyenmman, lo kote ledikasyon, wi, bann specialist teachers, mon minis in donn mwan en thumbs up ki pour dir i ava fer le neseser pour zwenn zot, pour nou bout adres bann konsern ki zot annan. OK, mersi bokou. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon, Madanm Enid Savy. Ou kapab asize, pran ou letan. Waw. Akoz ou minis, mon fer ou. Ale, ale, sister. Bonswar tou dimoun. Mon kestyon i konsern Minis Rangasamy. Mon rapel ou en pti banben pe grandi Castor Road. Mwan mon isi ozordi akoz mon ansyen rezidan Port Glaud e mon problenm i dan Port Glaud. Mon problenm i en landrwa apel Mont d'Or, ki mon papa ti aste depi 1937. In kit pour kat nou, me malerezman ziska prezan nou pa'n zwir nanryen, akoz gouvernman in met li dan National Park san enform nou. Nou'n ekrir let parti let, Prezidan parti Prezidan, Minis parti Minis, zanmen nou ganny en larepons. Mon pa konnen si nou figir pa bon, si mon ek zot pa ek zot, me mon ti a kontan ki nou osi nou profit lo sa ki nou papa in kit pour nou. Mwan letan mon ti pe grandi Port Glaud, lo sa propriyete ti annan de kalorifer. Lekors, lesans kannel, patsouli, you name it. Mon de frer travay dan vakans, larantre zot full of pocket money, zot sof lizin aswar. Mon manman, mon papa ti mor. In fact, sa semenn i annan 71 years depi ler in mor. Mwan mon ti annan... Sister, nou'n fini sezi the issue. Zot propriyete in ganny deklare dan National Park, e alors nou pou bezwen annan en konversasyon. Mon osi tou, parey ou konnen, mon'n ganny bann dokiman, e nou pou tenir en konversasyon pour nou regarde ki mannyer zot kapab benefisye. E mon krwar ki pou bezwen annan en proper survey pour nou regarde si, par egzanp, menm si sa later i dan National Park, pour regarde si napa en morso sa later ki zot ti ava kapab servi pour rezon, pour rezidansyel. I annan, san koup ou konversasyon, i annan dimoun ki enterese aste, me napa motorable road, e dimoun ki between us and Port Glaud, zot pa oule donn access for a road. Me annou, sister, annou regard tou sa bann diferan eleman, tou sa bann diferan aspe, e parey ou konnen, i ti zot later. E zot annan en drwa lo zot later, en drwa propriyete. E se gouvernman ki'n vini, ki'n deklar li konman form parti National Park. Alor, i toutafe normal ki, I mean, desizyon in ganny pran avan nou, me selman i toutafe normal ki zot ganny serten rekonpans, oubyen serten exchange, ensidswit, pour nou kapab balans sa. Si ou permet mwan, wi, selman, en pti, non, mon pa pou lwen. Ler mon papa ti aste, ti annan de zot, they were captains in the army. In fact, mon papa ti ansarz kan Beau Vallon letan lager. Li avek Captain Grant, zot ti aste sa propriyete ansanm, one third to Grant and two thirds. Me tousala nou ava regarde letan pe balanse. So, mon promet ou, sister, ki nou ava regard sa morso later ansanm avek lanvironnman, parski i konsern lanvironnman, pour nou kapab regarde ki mannyer nou kapab balans keksoz. OK? Mon dor. Yes. Well, ou osi tou ou'n kasyet, parski non, mon pli, wi, mon plito, mon trouv vilen plis ki mon war ou. OK. Mersi, Prezidan. OK, nou ava kontinyen. Nou lot kestyon i par Msye Danny Labiche. Bon apremidi, Msye Prezidan, avek tou lekip. Koz byen dan mikrofonn pour nou tann byen. Bon apremidi, Msye Prezidan, avek tou lekip. Bon apremidi zot tou. Msye Prezidan, mwan mon annan en pti kestyon konsern. Mon defen papa in passed away, pov dyab. I ti ganny permisyon pour li plante lo en later barbarons, pti barbarons. Ler in mor, ti annan enn mon frer laba. Apre nou'n ganny demande pour nou pa antre ankor dan landrwa. Kot kan militer? Wi. I en later ki, mon pa konnen si zot pou al servi, si kwa, mon ti a kontan ganny en leksplikasyon lo la. Son trakter i ankor laba, tou son bann zafer, laponp, rakor in mete, in pey excavator pour li defrise, pour li plante, son bann bannann i ankor laba, zot pe rekolte, son limon i ankor laba, zot pe rekolte. Mon ti a kontan konmsi ou eklersi nou lo la, silvouple. Mersi bokou, Msye Ladouce. Wi, mon kapab konfirmen ki pour dir tou bann pye bannann i ankor la. E zot en bon plantasyon. Me selman mon krwar ki pour dir in annan serten, apre lanmor bonnonm, e mon kondoleans, apre lanmor bonnonm, mon krwar in annan en size ki napa personn pour kontinyen. Me selman ki mon ti ava kontan, parski la pour le moman, i vre sa morso la kot i annan lanmar e tou ki al ziska bor lanmer, i ankor annan tou sa potansyel e later i byen fertil e tou. Mon ti ava kontan ki si ou ti ava kapab rantre an kontak avek CDF, Chief of Defence Forces, Brigadier Rosette, pour nou kapab regarde kwa ki kapab fer. Parski mon konnen osi ki pour dir sa bout kot ou pou ale, ou pa ni bezwen pas atraver kan militer li menm, ou kapab pas lo kote, ou konnen lot kote, kot kapab pase, e i en later ki fertil, e si annan zot ki anvi al dan prodiksyon ki pou ed nou sekter agrikiltir, mon konnen mon napa okenn problenm. So, mon ti ava konsey ou, rantre an kontak avek Brigadye, e nou ava kapab koz lo la. Me selman sa later i la, e mon osi mon ale, mon war travay ki bonnonm in fer pandan ki i ti ankor annan tou bann lafors, e e bann bon bannann ki'n plante. Mon kapab konpran ou. OK. Mersi. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Madanm Nadia Frederick. Msye Prezidan, ou delegasyon, DA, unfortunately, MNA pa la, bonswar. Tou mon senser senpati pour ou legliz. E keep up the very good work, you and your team. So, Msye Prezidan, basically, mon annan de kestyon. Me mon premye kestyon, mon pou adres li osi pour Madanm Esparon, akoz i menm issue ki nou pe vin lo la. I on regards en miray ki zot sipoze ti'n fini konmans konstri by now, dan mangliye, ki konmans depi kot sa madanm, e i kontinyelman vini ziska net deryer kot nou. DA in monte, MNA in monte, enzenyer in monte, planning in monte. So far, nothing. Mwan avek sa madanm, son fanmir, nou ti le konn at least ki zistans ki sa proze in arive. Apre, mon dezyenm pwen, Msye Prezidan. OK, koze. I plito pour Minister Lasante. Mon pe esey regard en pti pe kalite kriter ki Minister i servi ler zot fer vini bann dokter. Akoz apparently i annan en language basis trouble dan lopital. Kot ou al kot dokter, i pa koz ni Angle, ni Franse, ni Kreol, ni nanryen, zis yes, no, yes, no. Ki kriter ki zot pe servi? OK. Apre, Msye Prezidan, sa mon pe kit pour ou. Non, mon napa nanryen pour dir ankor. Sa mon pou kit pour ou, ler ou ganny en pti letan, ou a pas lo la. OK. Mersi. En pti biye? Zot, konmsi zot tou zot donn mwan let, konmsi i annan en pti keksoz ladan tou, en? OK. OK. OK, mersi bokou. Mersi bokou, Nadia. E zisteman, mon pe regard rapor lo sa sitiasyon. Wi, apre sa lapli le 11 Mars 2022, se la kot ti annan sa problenm, kot zot lakaz ti annan flooding, e sa miray ti collapse. OK, bann vizit in fini ganny fer parey ou'n dir, e i annan en progranm ki zot pe propoze, i annan en plan ki zot pe propoze, e mon mazinen ki akoz sa in ariv konman, well, personn pa ti pe ekspekte, personn pa ti kapab planifye ki pou dir pou annan en gro lapli ki pou afekte zot miray. Alors, pour le moman, i pa dan Bidze pour sa lannen. OK? I pa dan Bidze pour sa lannen. E nou konnen ki pou dir ou bezwen annan sa retaining wall. Ki mon ava dir zot, ki Lotorite Distrik, OK, DA, avek Minister Gouvernman Lokal, avek Minister Gouvernman Lokal, mon ti ava kontan si zot pran zot letan, regard sa bann rapor e enform lafanmir egzakteman ki staz in arive. E ordinerman, letan nou ariv dan milye lannen, nou regard, nou rebalans Bidze. Sa ki nou, se la kot nou fer en mid-year review. E mon plis ki sir ki si i annan serten savings ki nou'n fer, nou ava kapab regarde ki mannyer nou kapab vini pour asiste zot. Me selman, zofisye distrik, i ava rantre. OK. Be zisteman, tousala i ava ganny adrese. Mon konnen sa bann problenm, sa bann problenm 25 an. Parey mon'n dir dan plizyer meeting, malerezman, ozordi, nouvo ladministrasyon, nou pe tann en kantite bann keksoz ki'n ganny promet depi avan, ti pou fer, pa pou fer, in vini, in fer plan, e apre sa, napa nanryen ki'n arive. E nou aprezan, nou pe rod sa fason pour nou kapab degaz sa bann lasasen parey nou apele. Aprezan, lo kote dokter, wi, mon konnen ki pou dir, i annan bokou lenstans kot i annan bann problenm kominikasyon. Kot sa dimoun pa kapab vreman eksplik sa dokter, oubyen sa dokter pa vreman konpran egzakteman ki sa pasyan i annan. E mon konnen ki pou dir parfwa letan ou eksplik ou keksoz ou menm, ou eksplik li pli byen, olye pas atraver en nurse oubyen assistant nurse pour enterpret li. Me malerezman, parfwa nou napa kontrol. Par egzanp, nou korperasyon avek Cuba. pa nou ki determinen lekel bann dokter ki pou vini. Se Cuba ki swazir bann dokter ki pou anvoy Sesel. Letan nou fer recruitment nou menm nou, konman en gouvernman, letan bann dokter ki al fer sa bann recruitment, letan zot pe interview, zot regarde pour fer sir ki bann dimoun i koz, i kapab omwen koz Franse oubyen Angle, ki i fasilit kominikasyon. Me selman nou pe esey kontinyen fer nou mye, e se la osi tou kot mon vreman remersye bann nurse ek bann asistan ki kapab vreman kapab enterpret oubyen tradwir sa ki sa pasyan i pe soufer avek anver sa dokter. E alors mon remersye zot e mon espere ki pou dir sa i ava kontinyen, me selman ideal se pour nou ganny bann dokter Seselwa, pour ki letan ou plennyen, i konpran non selman kote ki ou pe plennyen, me selman lafason ki ou plennyen, i osi konpran. Parski parfwa lafason ki nou plennyen, i dir bokou plis parol ki pour koz byen Franse oubyen Angle. Alors, nou bezwen ankouraz plis dokter Seselwa pour ki nou kapab pran kontrol lo kote lasante e donn meyer servis. Mersi bokou. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i Madanm Annette Henriette. Prezidan, bonswar avek ou lekip, tou bann dimoun. Keep the good work. Byen travay. Thank you very much. Prezidan, mon annan en problenm, mwan. En problenm ki'n la 8 an. Mon travay dan Lotorite Por Sesel, mon krwar de trwa fwa mon'n sey anvoy mon pti let, mon'n seye mannyer mon kapab. I annan koripsyon avek viktimizasyon, i de keksoz ki egziste dan Por Sesel aktyelman la. Prezidan, nou annan nou bann travayer dan por. Nou ti a kontan konmsi vin en kou, konmsi koz ek staff pour konnen ki problenm ki egziste la anndan. Nou annan kamera dan por. Koripsyon i arive dan por, kamera i debout anler li, i pa war nanryen ki'n pase la. Kamera i marse ouswa non. Mwan menm, mon deza anmenn sitiasyon devan, ou konnen, mon montre footage ki dir mwan, mon ti 10 er edmi bomaten, kamera pa ti pe marse. Dan por, kamera pa marse. Prezidan, mon annan en ta keksoz mon dir ou. Mon ti a kontan zwenn ou en kou, silvouple. OK, mersi bokou, Annette. Mon konnen ki pou dir ou'n deza ekrir mwan tou. E mon konnen ki pou dir i annan bann lezot zofisye por ki'n ekrir mwan. Ofet, mon kapab dir avek ou ki zis avan mon aret travay pour mon vin isi meeting, mon ti a pe lir en let sorti kot en zofisye sekirite lo por ki ti a pe met serten pwen devan mwan. Wi, nou pou bezwen adres serten bann size. Tousala se bann size ki'n la, ki'n akimile pandan, avan 8 an. Wi, wi, ou pou, i annan 8 an, i annan ki'n pous labarb e ki, wi, wi, i annan bokou plis. So, wi, nou pou bezwen adres sa bann size, e mon kapab anmenmtan osi dir avek ou ki nouvo CEO, li osi tou, letan i pe regarde, letan i pe esey klersi, li osi tou, i war partou kot i met lanmen, i annan problenm. E alor, konnen, mon'n fek dir avek Komisyoner Lapolis, avan i ale yer, mon dir avek li, ou konnen, enn ler ou a krwar nou travay lo landfill. Kot ou touse, swa i annan en boutey kase, swa i annan en pouriti, swa i annan en lot keksoz, e ou a pe esey klersi tousala. E Lotorite Por i enn bann landrwa kot i serye, e dan por li menm li, i serye en kantite. Se pour sa rezon osi tou ki nou pe rod e nou pe fer tou bann plan, e la, dan sa bann zour ki pe vini la, bann teknisyen pou vini, pour nou kapab refer sa por. E an plis ki sa, nou konnen ki pou dir por li menm li ozordi, ki mannyer i ete, i annan en kantite danze. I annan en kantite danze, sa por li menm li son kondisyon. Letan nou pe regard bann lezot keksoz, customs, ozordi napa en container, napa en container scanner. Alors, nou pa konnen ki pase, me selman nou konnen ki pou dir vizavi customs tou, i annan sa ki ou apel koripsyon. I annan koripsyon ki pe arive. E, wi, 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 relax ou. Relax ou. Mon konnen tou bann zafer ki pe arive. Me selman, nou pou bezwen fer en travay, en travay serye, e parfwa, seryezman, mon poz mon lekor sa kestyon. E mon demande, dan nou pei ozordi, lekel ki ou pou trust? Lekel ki ou pou met ou konfyans dan li? Parski parfwa, sa dimoun ki ou sipoze met ou konfyans dan li, li menm li ki let ou down. Ozordi nou annan 13 solda dan kaso. E pourtan, se bann dimoun ki nou ti devret annan full konfyans dan zot. Ou met zot lo zil, zot touy torti, zot vin avek pti torti. Ou met lot ki travay Coast Guard pour li kapab sirvey drog, li ki vol drog. Ou war? Konmsi ou demann ou, e prezan pti torti, mon a rakont zot, mon a fer zot, i pa gou, me selman letan ou arete avek pti torti, annan 82, ou donn en lazans pour gard sa 82, letan in ariv ler pour retourn li lo zil, i annan 81. Zot konpran ki mon pe dir? Zot konpran ki mon pe dir? E se sa ki nou bezwen build ankor enn fwa dan sa pei. Konmsi pour dimoun, letan zot annan zot en responsabilite, zot pran zot responsabilite o serye pour zot kapab delivre. E si nou tou nou ti kapab fer sa, nou pei ti pou transformen. Nou pei ti pou transformen e nou tou nou ti pou viv bokou pli byen. E alor, sa size ki ou pe dir avek mwan, mon pe sey handle, mon konnen pour dir zot anvi war mwan, mon konnen pour dir zot anvi koz avek mwan, e tre byento nou ava aranz sa. OK. Me sa, selman antretan mon pou dir avek ou, kontinyen donn tou pour tou. Kontinyen donn tou pour tou. Pa dir mwan nanryen ou. Kontinyen donn tou pour tou dan ou travay, ou montre ki pour dir ou pe travay drwat e ou pe travay dan en fason pour amelyor sa sitiasyon dan por. Pa trakase ou. Non, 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 non. Ou kontinyen ou. In pran mwan 30 an mwan. Ou ankor lo 8 an, kontinyen ou. Ale ou, kontinyen ou. Ale, mon kont lo ou. OK. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Madanm Jovette Labrosse. Bonn apremidi, Msye Prezidan, ek ou delegasyon, tou bann zabitan Port Glaud, e tou bann dimoun ki alekout. Mon lavwa pa tro bon, me selman mon pou esey koze. Msye Prezidan, parey mon bann lezot vwazen in anmenn zot konsern, mwan osi mon konsern i dan sa pti bout later la Port Glaud. Nou annan en bout later la Port Glaud ki zeritye bann Isis. Menm si ou trouv mon non Labrosse, mon'n marye Labrosse, me mwan zeritye Isis. Nou annan nou later Isis, pandan lannen dezannen, nou granpapa, nou granper, nou tou nou'n reste la. Nou'n ne lanmenm, mwan menm mon 47 an lo sa later. Mon annan mon bann frer, ser ki pli vye ki mwan. Mon manman, mon papa in mor lanmenm. E zot lanmor i ankor grave scar lo nou leker, akoz zanmen nou'n deza annan en semen ki kapab ariv kot nou. Msye Prezidan, nou'n ganny promet semen, vizit pa ti vizit, kantite keksoz in arive. Personn pa'n ekout nou. Ziska dernyen kou, ler Msye Prezidan Michel ti Prezidan, nou kouzen ti pe al en dinen ek li, nou ti bezwen donn li en let pour li donn sa msye lo latab. E la sa msye ti konnen pour dir nou egziste Port Glaud. E i ti fer zot konmsi se aret persekit nou en pe. E la i ti donn lord Minis Bastienne, Minis Bastienne ki ti Minis Later sa letan, ti diviz nou later an trwa porsyon. En porsyon ti deza la depi ler nou ti egziste, ti dan rezerv lanvironnman, akoz nou baze ek lanmar. E lot, in dir sa pou al dan land bank, e lot bout zeritye Isis a gannyen. Nou'n lager pour nou ganny kot nou'n plant nou pye fiyapen, nou pye mayok, nou pye tou nou manze. Nou'n lager pour nou ganny la, nou pye zoranz Mozanbik. Kot nou'n fer la, kot nou lakaz i ete, sa nou'n lager pour nou gannyen. Me nou pe demann en semen. Semen in servi depi bor lanmer. I pas kot later Madanm Valentin, e i monte dernyen taso, i anba pye zanmalak dan lakour. Zanmen sa semen in fer. E Msye Prezidan, nou pa pe zenn, nou pe vye. Mon bann frer pli vye ki nou. Be nou lakaz laba lo sa montanny, i fer ek dibwa avek tol. Nou pa kapab fer en lot lakaz avek blok, akoz sa wa i for pour nou anler. Si nou aste blok bor lanmer, nou donn semen lapoud pour mont avek, lanmwatye i pran i al vann lo geto, pa arive dan bwa. Nou bal siman parey, nou komisyon lafen di mwan parey. Nou annan loto, nou annan transpor, nou bezwen kit obor semen. I ganny vandalize. Parfwa nou annan loto ki annan en loan lo la. Laba kot loan i pa konnen li. Nou problenm semen, silvouple. Sey vin gete, nou ti ekri en let ou minis ki la. I ti promet nou en vizit, Msye Rangasamy, me pa'n zanmen arive. E mon annan en lot kopi sa menm let, mon pou donn ou. OK, Madanm Labrosse, mon krwar nou'n tann tre byen sa ki ou'n dir, e sa ki mon pe ganny dir, mwan prosen, an Zen, pou annan en vizit ministeryel. OK, pou annan en vizit ministeryel ki pou adres sa size semen zisteman. E nou konnen pour dir i annan anviron senk fanmir ki reste dan sa ki nou apel Upper Camp Peyre kot Waterfall. E, OK. Mon konnen ki pour dir, parski la mon pe regarde, zot in reste la pandan plis ki 40 an, parey ou menm ou'n dir. E alor, dan sa, plis ankor, be wi. OK, ou'n ne laba. Ou'n dir mwan 47 an. OK, pou annan sa vizit ministeryel, e pandan sa vizit, zot ava regard tou bann opsyon, e apre sa, desizyon i ava ganny pran. E mon espere ki pour dir zot ava, Minis Rangasamy, ansanm avek DA, silvouple, notifye Madanm Isis, letan zot pe vin fer vizit, pour ki zot ava la, pour zot swiv egzakteman ki pe arive, e pour zot osi kapab donn zot sizesyon. OK? Nou ava regarde, epi nou ava fer follow up. OK. OK, Madanm Labrosse, mersi. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Madanm Sheena Bristol. Bonswar, Msye Prezidan, ou lekip ek tou zabitan Port Glaud. Mon apel Sheena Bristol. Mon ti annan en let mon depoz kot ou, silvouple. OK. I annan keksoz ladan? Silvouple, lir li. Akoz laplipar letan mon anvoy let, zot pa lir, oubyen napa larepons. Non, non. Sheena, mon kapab dir avek ou, mon lir tou let. E depi ki mon'n konmans bann meeting piblik, mon pe lir let. E la ou osi tou ou'n azout en lot, e definitivman mon pou lir ou let, e ou pou ganny en korespondans. Pou annan dimoun ki pou kontakte ou, ki ava, letan nou ava regarde ki size ki ou pe koz lo la. OK? Good. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Madanm Prisca Pool. Bonn apremidi, Prezidan, avek ou lekip. Mon problenm, mon annan en let en dimoun in travay Filia in donn mwan pou donn ou. Apre, mon problenm i sa semen ki mont simityer Port Glaud. DA i okouran, avek Egbert Aglae i okouran. Ros pe grennen enn par enn, ler semen, ler transpor i monte, mon per pangar i tonm lo mon lakaz. Apre, mon remersi ou pour sa pti led ki ou'n ed mwan. Apre, mon ti a kontan vwar Minis Lakaz, silvouple. OK. Se tou. Mersi bokou, Prisca. OK, let, mon bann let la, met en pti keksoz ladan, i annan keksoz ladan, napa nanryen? OK. Mon pe sikann zot. E kekfwa akoz mon pe sikann zot, kekfwa mon a vin enstal lo Facebook. Tousala i annan. OK, lo kestyon sa semen ki al simityer, definitivman mon konpran ou konsern akoz ou anba, ou dan bafon, e nenport keksoz ki pou roule anler, i pou tonm anba kot ou. OK, be sa definitivman, parski sa semen piblik ki mont anler kot simityer, mon ava demann Minister Gouvernman Lokal ek Lotorite isi pour vizite e apre sa bann enzenyer i ava fer le neseser pour nou kapab imedyatman fer serten maintenance works e met siman pour tenir sa bann ros akoz i en danze li menm. E byensir, i simityer Port Glaud, i landrwa kot zot servi regilyerman. OK. OK, good. Nou ava fer li. OK. OK, nou ava pran li konman en proze priyoriter e nou ava fer keksoz avek. OK? Annou. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Madanm Désirée Hermitte. Tou protokol obzerve. Mon kestyon i konsern lo kote servis lasante. Enn, mon pe fer en lapel avek gouvernman pour donn Port Glaud en nouvo klinik, please, akoz nou klinik in met en pti extension isi, en pti extension laba, parey volan konmsi avek lenz ki nou'n fer. So, Port Glaud i deserve en better health centre. Sa i enn. E dan menm laliny, i annan en bezwen pour servis mental health bann zanfan ki laz lekol, kekfwa i pa a la konesans dimoun pour dir nou annan en bon pe zanfan Sesel ki pe fer fas avek bann mental health challenges. E napa en wing dan wellness centre pour zot kapab ganny servis ki zot devret gannyen. So, mon pe fer lapel urgent avek gouvernman pour konsider en wing kot wellness centre, akoz nou annan zanfan ki pe grandi avek malad mantal. I annan pa pe vin lekol, zot pa kapab vini lekol, akoz, pour diferan rezon, me selman zot pa pe ganny zot tretman osi ki zot devret pe gannyen. Mersi. OK. Madanm Hermitte, mersi bokou pour sa de propozisyon. Toulede i valab e mon konnen ki pour dir dan ou responsabilite, dan ou travay, ou rankontre bokou bann zanfan. E alor, spesyalman sa dezyenm pwen, ou pa pe zis envante, akoz se sa ki ou pe eksperyanse toulezour. So, sa propozisyon i definitivman enn ki bon. E zisteman, letan nou pe regard Wellness Centre, akoz nou pe definitivman recruit pour nou kapab reouver Wellness Centre e pour donn li sa lanpler ki i devret annan, mon ava met sa ki ou'n dir devan Healthcare Authority, pour ki i ava annan en keksoz spesyal zis pour bann zanfan. E parey ou konnen osi, la pour le moman Wellness Centre, akoz napa bann fasilite, bann zonm avek bann fanm i ansanm, ki ankor enn fwa i pa apropriye. So, les nou letan nou ava pe reorganiz Wellness Centre, nou ava kapab pran sa an konsiderasyon e fer sa ki neseser. Lo kestyon Port Glaud Health Centre, ankor enn fwa, mon konpran egzakteman sa ki ou a pe dir, e les sa pwen osi tou, mon ava met li devan Healthcare Authority, parski la pour le moman, par egzanp, lo nou progranm pour sa lannen, nou annan rekonstriksyon Healthcare Centre Baie Lazare, e La Rivière Anglaise osi tou nou pou bezwen fer serten keksoz akoz La Rivière Anglaise in vin tro tipti pour lakantite distrik ki pe deservi. I annan serten lezot travay ki nou bezwen fer pour, Anse Boileau pe dir ki zot bezwen plis travayer akoz zot ouver 24 lo 24. Letan nou dan sa rezyon isi, byensir nou annan osi Beolière ki parfwa bann dimoun i dir, be si bor kote Beolière ti a kapab annan servis 24 lo 24, i ti ava ede pour tir presyon dan sa kote was. So, i annan plizyer keksoz ki nou pou bezwen adrese, me selman mon anvi dir ou mersi pour ou pwen ki definitivman nou ava met devan Healthcare Authority e nou ava regarde ki mannyer nou fer li rantre dan nou bidze. Mersi bokou e mersi pour tou sa ki ou fer pour tou bann zanfan. E ozordi mon konnen i annan plis problenm ankor. I annan tou kalite problenm avek bann zanfan dan lekol, me e nou, nou bezwen kapab toultan pe donn sipor sa bann zanfan, e ou enn ki lo frontline, so mersi bokou pour ou devosyon. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Msye Kisnan Louise. Bonswar tou dimoun. Tou protokol obzerve. Eskize, mon bezwen met mon senglas akoz mon annan en pti issue. OK. Mon pa bezwen gran lentrodiksyon akoz mon krwar dernyen fwa nou ti koze i fer 19 an, Prezidan. E ozordi avan, parey dan tou meeting piblik, mon ti a kontan ki klarifye en pti keksoz, fer sir mwan osi mon kapab viv mon lavi byen dan sa pei. In ariv en moman kot mon ti pran en desizyon 2004 pour mon kit parti SNP e al, non, non, mon ti pe travay. Non, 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 mon pe fer en pledwari akoz, non, Prezidan, ou bezwen les mon koze, akoz sa i mon kestyon. Ou ki pou ekout mwan en kou avan ou kontinyen. Mon anvi fer kler ki pour dir bann meeting piblik i pa bann meeting politik. Bann size ki annan pour fer avek parti politik, pa isi ki nou koze. Si ou anvi vin direkteman lo, si ou annan en pwen, vin direkteman lo sa pwen, me annou pa rantre dan listwar politik. OK. Bon, mersi. Listwar i reste listwar. Mon pa pe rantre dan listwar politik. Mersi. Mon pa pe rantre dan listwar politik, selman mon pe klersi mon non akoz mon santi mon pe ganny viktimize a en serten pwen. Se ki mon anvi dir ou, se ki mwan, mon pa'n zanmen trayir personn. Se letan mon ti anons avek ou ki Msye David Pierre pe trayir ou parti, ou pa ti ekout mwan. Non, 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 e mwan mon pe dir sa, non, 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 non. Mwan mon pa la pour mon vin diskit listwar politik. Si ou annan en kestyon direk, non, non, nou pou aras ou mikrofonn. Non, non, non. Annou, silvouple, aprann kit politik. Be fodre ou ekout mwan, mon pa pe anmenn politik, mon pe klersi mon non, silvouple. Zis akoz parey bokou dimoun, ou'n ed zot, akoz zot in reisi klersi zot non. Parey mon pe fer en pledwari ek ou pour mon klersi mon non avan mon pas mon de sizesyon. Silvouple. Al direkteman lo de sizesyon. Savedir ou pa anvi Seselwa i tande ki soufrans mon'n pas ladan. Akoz mon pa kapab vin kot ou State House taler pour dir lot kestyon. Plito al lo de sizesyon, Krishna. Al lo de sizesyon. OK, les li a vin lo son sizesyon. Donn li mikrofonn, vin lo sizesyon. Akoz zistwar politik, mon pa anvi rantre ladan. OK, annou. OK. Bon, mon ti a kontan demann, pas mon bann sizesyon. OK, dakor. Koz ek Minis Hassan, pour ki koz ek Madanm Caroline Abel, pour eksplik li e fer li eksplik Seselwa ki mannyer Labank Santral i fonksyonnen. Akoz ler Prezidan ti antre 2020, ti dir kof i vid, me selman nou konnen Labank Santral ti annan en ta larzan ladan. So mon ti a kontan zot klarifye sa, pour nou konnen ki nou pe koz lo la. OK. E mon lot propozisyon i annan pour fer avek subsidy dan gouvernman. Minis, ou'n entrodwir subsidy, mwan mon pe fer poul dizef, e mwan osi lo en lasosyasyon. Mon'n realize, mon'n fer interview avek SBC, fodre espere i pase. Mwan mon dir avek ou ki mon ti a dakor ki sa subsidy i pa ganny mete, akoz sa i pe al fer ditor Seselwa dan son totalite. E son lenplikasyon i vreman, vreman fermal pour tou Seselwa, akoz ler ou pe al met 100 roupi a 150 roupi lo en bal manze, zannimo, definitivman, tou sa bann pri pe al monte. Alors, mon pe demann ou pour annan en dyalog pli ouver avek nou fermye, e ki sa i ava ede, akoz mwan osi mon anvi ede pour anmenn sa pep devan. E mon trwazyenm propozisyon, se ki mon lo Lasanble Nasyonal. Mon ti a kontan ki Konsey Distrik oubyen Konsey Rezyonal i retournen. Politisyen i a fer politik, e nou dan distrik, bann ki enterese, nou a fer nou pei marse, akoz souvandfwa nou santi ki i politize, ou tann koripsyon isi, ou tann koripsyon laba. E mwan, mon ti a kontan ki sa i retournen, e i pa en kestyon larzan, i zis en kestyon ki nou met bann dimoun, nou fer sa marse, e mon krwar sa i en keksoz ki ou ti tonm dakor avek. Me selman si ou ti dir mwan lo sa size, nou pa pou anmenn politik dan zwe, me selman mon ti a kontan mon non i ganny klersi, Prezidan. Mon ti a kontan mon non i ganny klersi, akoz mon pa koupab pour sa ki'n arive. Msye Kirchner Louise, mersi pour ou kestyon. Me non. Me non. Be ki mannyer ou pou klersi si sa ki demann klersi pa la? Anyway, annou pas lo lot kestyon. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i al par Miss Samantha Robert. Bonswar, bonswar, Msye Prezidan. Mwan, mon pa pou dir gran keksoz. Tou mon problenm i dan sa let. OK. Mon let i adres pour Minis Housing. OK, mersi bokou, mersi bokou. Samantha Robert. Mersi, Prezidan. OK. Nou lot kestyon i par Miss Linda Mathiot. Bonswar Prezidan, avek ou delegasyon. Mon apel Linda Mathiot e mon sorti dan sou distrik Port Launay. An vi ki Sesel i pour tou son zanfan, mon form par de sa sistenm ledikasyon. E tanto mon anvi salye tou bann school counsellors ki pe fer en diferans dan lavi bann zanfan. Mon kestyon ki mon anvi demann ou, se ki nou annan nou en scheme of service ki nou'n adrese, ki nou'n diskite, e ki nou'n menm annan dimoun sorti kot National House ki'n koz avek nou lo la, me selman pandan sa dernyen 3 an, nou pa'n tann nanryen. So, mon poz sa la avek ou. OK. E dezyenmman, mon annan en lanvlop osi, ladan i annan en pti keksoz pour ou. OK? Sa ki ladan, i bezwen en zanfan. OK. Sesel i pour tou son zanfan. Mersi. Dakor. OK, Linda, lo kote scheme of service pour school counsellors, mon ava OK, Minis, Minis i ava adres ou. Mersi Prezidan, bonswar tou bann zabitan Port Glaud. Prezidan, sa ki mon anvi reasir sa madanm e osi tou bann lezot bann zofisye Minister Ledikasyon. Parey nou ti'n ganny dir lo komansman ki tou bann diferan scheme ki annan, pour le moman nou pa ti pe neseserman get ladan scheme par scheme, akoz nou ti konnen ti pou annan en travay zeneral dan sistenm gouvernman pour ki finans, saler bann travayer i aranze, e mon krwar sa travay in ganny fer. Me mwan ki mon kapab osi petet la asir bann travayer ledikasyon ki le moman ki nou santi i annan bann moman inapropriye pour nou kapab fer bann logmantasyon, ouswa bann sizesyon pour aranz zot saler, nou pou fer. E osi dan ledikasyon, nou pa get zis get saler, nou get osi bann lezot loportinite ki annan, par egzanp, bann school counsellors, nou'n fer ki la sa lannen, 16 school counsellors in ganny mete lo en progranm letid ki nou pe avans zisteman zot nivo lo en lot oter, koumsa zot kapab osi pli byen benefisye bann zanfan. Donk, pa zis saler ki nou get ladan, nou get osi bann lezot keksoz pour kapab fer ki kondisyon bann ansenyan, kondisyon bann travayer dan ledikasyon i amelyore. Mersi, Prezidan. OK, mersi bokou, Minis. Mon pou les Minis Finans osi adres sa size Scheme of Service. Mersi, Prezidan. Bonzour, bon apremidi tou dimoun. Mon ti a kontan koz lo Scheme of Service en pe zeneral, en. Mon krwar nou bezwen met keksoz an konteks dan sa 3 an, en, ou'n mansyonn 3 an. Ler mwan mon'n vin Minis Finans, contrary ki sa msye in dir, kof ti vid, pei ti'n fayit. E premye keksoz ki mon ti annan pour fer, se asire ki tou travayer i ganny son saler. Sa ti premye priyorite. E nou'n achieve sa ki tou travayer in ganny peye en saler. Dezyenm, reentrodwir 13yenm mwan saler. Nou'n kapab fer li. Nou lekonomi in improve. Trwazyenmman, nou'n dir be annou get across the board, tou dimoun i ganny 10% increment. Minimum 1000 roupi dan gouvernman. Sa trwazyenm. La prezan, nou pou pran bann individual schemes of service, mannyer nou kapab afford dan Bidze, e dousman, dousman, bann scheme of service a ganny improve. Me selman, i enportan pour zot konnen pour dir ki bor nou'n sorti, ki bor nou'n arive, ki bor nou pe ale. I pa en kestyon ki nou pa le fer bann nouvo scheme, me nou bezwen regarde ki nou kapab fer avek nou mwayen, bann priyorite. E priyorite ti pou fer, parey mon'n eksplike, premye, fer sir tou dimoun i ganny peye en saler lafen di mwan, reanmenn 13yenm mwan, donn en increment tou dimoun across the board, e la nou ava regard bann lezot. Mersi, Prezidan. E ofet, les mwan, mon konnen ki pou dir nou tou nou ti ava kontan en logmantasyon lapey. Tou dimoun. Nou balans pri lavi, nou regard tou keksoz in ogmante. E alors nou tou nou ti ava kontan plis keksoz dan nou pos. Me selman konman en pei, nou bezwen regard tou keksoz ki annan pour fer avek nou lekonomi. E mwan, mon'n sey eksplik sa dan plizyer meeting. E kwa ki mon eksplike? Ki mannyer nou ladministrasyon ozordi, a tou moman kot pei i fer en progre, e nou kapab fer serten lekonomi, oubyen nou ganny plis larzan, ki mannyer nou pa kit li pour gouvernman, konmsi zis pour dir ki kof i plen. A tou moman, nou repartaz li avek nou popilasyon. E parfwa, dan lafason ki sa partaz i pase, nou menm pa pran konsiderasyon. E enn ler ou a krwar Seselwa in fini bliye ki pou dir ti annan COVID. Seselwa in fini bliye ki pou dir tou bann travayer pa ti konnen egzakteman kot zot debout, ki pou dir nou ti bezwen sispann 13yenm mwan, ki pou dir ti annan en vre problenm. Ki mannyer nou pas sa? E sa i en mesaz ki mon'n pase dan plizyer meeting. Ou war letan gouvernman i pran desizyon pour ki tou zanfan lekol, tou zanfan lekol primer pou ganny breakfast avek dezennen. Konnen ki sa i vedir? Gouvernman i ape donn tou nou bann zanfan, e non selman nou bann zanfan, bann paran, en larzan an retour. E zis breakfast avek lunch, i vedir ki sak paran ki annan zanfan ki pe lekol, ki annan de zanfan, zot pe kapab gard dan zot pos plis ki 500 roupi par mwan. Letan gouvernman ansanm avek SEYPEC, zot kapab fer bann negosyasyon pour ki kapab aste petrol pli bon marse. Imazin ou pri petrol li pa pe desann, se pa ki fason li. Me selman letan nou kapab dan bann negosyasyon aste li pli bon marse, ki mannyer sa i annan en retonbe? Sa dimoun ki annan en loto, pri lo laponp i desann, i benefisye. Lot kote, letan kou elektrisite i desann, e sa lannen la, an Zanvye, PUC in fer desann kou unit par 42 sou. 42 sou lo sak unit. An Avril, in kapab, atraver sa planifikasyon, fer li desann par 49 sou. Ki sa i vedir? An Zanvye, tou dimoun ti kapab ganny en rediksyon anviron 300 roupi lo son bil elektrisite. An Avril, in kapab ganny en lot rediksyon ankor, anviron 300 roupi. I vedir 600 roupi. se sa ki gouvernman, pourtan ti kapab egziste ni li la menm, parey Moris i fer, parey La Réunion i fer, parey bann lezot pei i fer, me nou non, nou pa pe fer li koumsa nou. Nou pe kontinyelman repas li avek bann dimoun. So, dan tou moman, nou pe retournen. E la, zis sa de, si en dimoun in konsantre, i pou fer li en lekonomi anviron plis ki 1000 roupi. Be letan ou pe ganny sa bann pti keksoz, nou osi tou nou bezwen vin pli responsab pour nou regarde ki mannyer nou fer li. Me malerezman, pa tou dimoun ki pran sa responsabilite. E se pour sa ki ozordi, letan mon pe koz avek zot, bomaten, letan mon'n koz avek Attorney Zeneral, nou pe koze ki mannyer pour nou met en fixed penalty. E la nou pe finaliz li, en fixed penalty pour tou bann laboutik ki vann lalkol an deor bann ler. Akoz? Se parski dimoun, olye fer lekonomi, zot pli enterese pour zot dan 10 er edmi, 11 er diswar, al aste lalkol. Zot pa mazin zot zanfan. Nou pe mazinen ki mannyer pour nou met en ban total lo piblisite lalkol lo tou bann laboutik, pour ki nou bann zanfan i kapab ganny sa proteksyon. Pour zot pa zis war lalkol partou, parski lalkol i pli gro problenm. Lakantite, e lot keksoz osi ki nou pe travay lo la, se pour nou la pran aksyon avek, pour nou bouz dan direksyon kot tou bann boutikye, zot ava aret annan sa gran display lalkol deryer kontwar. Parski ankor enn fwa, tou zanfan i vini zis i war, tou dimoun i vini zis i war lalkol olye war manze. Ok, so, tousala se bann keksoz ki nou pe esey fer pour nou redonn nou pei en nouvo sans moralite. Letan nou pe lager kont drog. E la ankor enn fwa, annou pa bliye ki pour dir Port Glaud, zot pa'n ganny eparnye. Taler mon'n ariv en pe boner, mon'n fer letour ziska bis vire Port Launay. E mon konnen kot i annan kan drog. E zot tou zot konnen kot i annan kan drog. Kote drog i vann, lekel ki vann. Me selman, konbyen dimoun ki pare pour vin devan? Konbyen dimoun ki pare pour vin devan pour ede dan sa lalit? Alors, annou regarde ki mannyer gouvernman i redonn lepep Seselwa sa ki i kapab. E annou pa oubliye, annou pa oubliye ki pour dir, letan nou, nou ti vin dan gouvernman, ti annan en group etidyan ki ti'n kalifye pour zot ganny en scholarship, me selman akoz larzan, e letan nou pe koz lo kof ti vid, be akoz sa bann etidyan pa ti kapab al liniversite? Akoz ti napa larzan dan kof. Me nou ki nou'n fer? Ziska nou'n met keksoz an ord, nou'n anvoy tou sa bann zanfan dan bann liniversite ki zot ti devret ale. Nou nouvo gouvernman, nou'n anvoy de cohort zanfan liniversite. E ozordi, napa en zanfan ki kalifye pour al liniversite ki pa'n al liniversite. Nou bann dimoun ki malad. Nou bann dimoun ki malad ozordi, letan zot pas lo board e tou, zot kapab al swiv zot tretman deor. Ou konnen, fodre ki anmenmtan nou ouver nou lespri pour nou regarde ki mannyer en dimoun i kapab benefisye. Dimoun i vini, i konplent, "A, napa dra lopital. A, mon'n esper pour 3 erdtan." Me selman ou konnen ki dimoun pa realize? Ki pour dir, plis ki 90% dimoun ki admet lopital, zot ganny sa swen neseser, ki zot bezwen al dan ICU. ICU, i pa pour nanryen li, dimoun i dir avek ou, dimoun i dir avek ou, ICU oubyen sistenm lasante i pour nanryen. Napa nanryen ki pour nanryen. Tousala ou peye, me ki mannyer ou pou kapab peye? Se lafason ki nou pe fer sa lekonomi. Letan, ankor enn fwa, letan nou regard bann proze, annou zis regard en pe bann proze. Libreri Nasyonal in fermen pandan 5 an. Pandan 5 an, nou bann zanfan pa'n kapab al dan en Libreri Nasyonal. Ki nou'n fer? Nou'n kapab, atraver nou'n balans keksoz, le 29 Zen sa lannen, Libreri Nasyonal pou reouver. Letan nou regard Carnegie, tou dimoun i pase, i war zis sa krokodil la deor, sa kayman la deor, soz i fermen la anndan. Byento i pou reouver. Nou pas Au Cap, nou al Lenstiti Kreol. Tou dimoun i dir zot, be sa batiman la i zoli, Passos Institute. Nou pe travay lo la la, pour nou kapab reganny sa splander. Ki konmsi, letan ou pou balanse, ozordi, mazin ou bann zonm la ki, bann zonm ek bann madanm ki kontan foutbol. Demann ou lekor ki dernyen fwa ou ti al lo stad, ou ti al lo stad Linite pour war en match enternasyonal. Sesel i al zwe son match home, nou al zwe nou match home Moris. Nou al zwe nou match home Sid Afrik. La ki nou pe fer? Atraver lenvestisman ki nou'n kapab fer, bann savings ki nou'n kapab fer, nou pe kapab byento, avan sa lannen i fini, nou pa ni pou konplent ki pou dir, a, bann zanfan pe tay lo track, ki zot kapab tonbe e ganny dimal, akoz nouvo track pe vini, pe ganny mete. Nouvo laplenn foutbol pe fini ganny fer. Palais des Sports ti annan en trou depi mon pa konnen plis ki 3 an. Ozordi, Palais des Sports nou pe bouze. So, zis mon anvi dir, wi, nou pe sey fer tou sa ki nou kapab pour nou amelyor sitiasyon dan pei. E anmezir ki nou amelyor sitiasyon, wi, nou pou regard ankor bann lapey. Wi, nou pou regard ankor bann scheme. Wi, nou pou donn bann dimoun lankourazman. Me selman, a ler aktyel la, mwan mon lans en lapel pour mwan dir avek Seselwa, annou nou tou ansanm mars konman en sel fanmir pour nou kapab anmenn nou pei lo sa lot nivo. Mersi bokou. Mersi Prezidan. Avan nou kontinyen, mon ti a kontan enform dimoun Morne Blanc, Beolière, ki nou pou annan bis 7h30 diswar pour anmenn zot dan lakour. Nou lot kestyon i par Msye Benoni Hermitte. Son Excellence, Monsieur le Président, bon apremidi, enkli ou bann minis. Mersi bokou pour rann nou en vizit isi Port Glaud, ki nou'n ganny neglize pour bokou lannen. E i fer mwan get en pti kou obor ou la, mon pa war sa MNA ki sipoze la, pour li osi ekoute bann konsern ki bann distrik, ki distrik Port Glaud i annan. Pandan tou sa bann lannen ki nou'n ganny neglize la, li osi responsab ladan. Alor mon ti a kontan i ti a la pour li reponn sa bann kestyon ki tou zabitan Port Glaud ozordi pe demande. Mwan mon annan en kestyon pour Minis Lanvironnman, pa neseserman pour Prezidan. An se ki konsern bann pano soler ki actually pe ganny mete dan nou pei en pe partou. Mon konpran sa ki gouvernman pe esey fer pour lenerzi renouvlab, clean energy. Me mon kestyon i reste, se ki pou arive ek sa bann pano, letan zot letan i arive, e kote nou mete, vi ki nou later i vreman ptipti e nou landfill i limite. Mon ti a kontan ganny kestyon Minis lo la, silvouple. OK. Mersi. Mersi bokou, Msye Hermitte. E mon ava demann Minis. OK. Bonn apremidi bann zabitan Port Glaud, mersi Msye Hermitte, e bonn apremidi Msye Prezidan osi. Msye Prezidan, mon pou zis profite, i annan en kestyon ki ti leve pli boner, mon pou klarifye osi lo la, konman mon ganny floor la. Se konsernan sa size subsidy lo animal feed. Zis pour fer kler avek bann dimoun ki pe swiv. Lentansyon sa subsidy lo animal, tir subsidy lo animal feed, i pa zis pour penaliz bann fermye, me osi pour anmenn en supply ki pli bon marse. Nou annan en lot supplier ki pe supply marse atraver STC, e nou ekspekte ki letan nou tire, nou pou osi ofer zot en pri ki pli rezonnab ki annan ozordi. E lentansyon pour nou tir sa subsidy i senp, se ki nou le anvoy bann sinyal ek bann supplier ki bezwen annan en revizyon pri. Tou sa letan nou'n pas dan COVID, pri in monte, e gouvernman pe pey plis ki parfwa preski 200 roupi par bal ki nou pe azoute par lao sa ki son pri aktyelman ete, pour bann fermye kapab afford. E nou bezwen ariv en pwen ki nou fer sa desann. E nou, nou pe anvoy bann sinyal ek bann supplier, fer desann pri, fer en revizyon pri, e apre nou a kapab fonksyonnen san ki nou bezwen demann gouvernman apepre 90 milyon roupi par lannen pour subsidy. Zis mazinen 90 milyon roupi ki nou kapab fer avek dan pei e pour bann fermye dan Sesel. Pour konsern Msye Hermitte, Kot i konsern solar panel, nou konnen en solar panel son lavi apepre 25 an. Letan i konmans, letan i ganny enstale apre 25 an. Me i annan bann scheme ki nou pe fer pour deal avek bann restan elektronik, kot i annan bann progranm kot nou pou bezwen anmase e dispoz sa bann keksoz. Posibleman, serten parti kapab ganny dispoz dan pei, me i annan osi bann progranm enternasyonal ki pe devlope pour fer fas avek sa. Akoz Sesel, si ou kalkile, nou kantite panel ki nou pe enstale, i pti, i minim konpare ek bann gran pei. Alor, tou bann gran pei ozordi ki pe enstale kantite panel, zot pe deza annan bann progranm ki nou kapab apre zwenn avek zot pour nou fer pase sa bann keksoz. Zis parey nou pe fer ale kantite prodwi Sesel. Alor, pour nou, i pa tro en gran lenkyetid, e osi akoz lamazorite materyo dan bann panel i plito parey vit ek bann ki pa kontamin lanvironnman. Me selman, i annan bann progranm ki nou pe prepare ansanm ek bann lezot pei pour nou antre lo sa bann scheme global, pour nou fer sir ki sa bann materyo i ganny tire dan pei anmezir ki zot ariv lo bout zot lavi, ki si pe enstale ozordi, nou pe koz 2048 par la. Mersi. OK, mersi bokou, Minister. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Miss Charo Paul Tirant. Bonswar, Msye Prezidan. Mon lavwa en pti pe, wi. Ziska la, mon ankor annan en pti lavi lafreyer. Mon pou dir, mon annan de kestyon, selman sa enn premye, mon pou al vit akoz mon en pe per, pa gard mon ganny touye. Ganny touye, lekel ki pou touye ou, Cecile? Msye Prezidan, i annan larme pe servi ou non avek en msye dan State. Enn dan State, avek wit zonm larme, mon konn zot non. Ti annan nef zot, wit ladan, mon konn zot non byen, mon konn zot tre byen, trwa ladan in lekol ek mwan kanmenm, zot ti dan full mask, zot in atak mwan kot mwan, i annan le 4, avan larantre konmsi. Mon larantre sipoze le 8 Me, son Lendi, son Vandredi, zot ti atak kot mwan. Me son lavey lasemenn, zot ti vin, en msye. Ki bor ou reste? Mon reste Port Launay, dan flat anba devan laba. Ler ou kit legliz lo pon. Wi. Mon le, konmsi an Avril, dan le 28, le 29, en msye gro State, i sorti dan State, i dir mwan li, in vin kriy mwan en zour swar kot mwan, i dir mwan si mwan menm mon Charo Paul. Mon dir li wi. I dir ek mwan koumsa, vin deor, i a koz ek mwan. Ti annan en lot msye ek li, i dir ek mwan, prezan manrmay ki konn li, manrmay i dir mwan, Charo Paul, gard sa, i sorti dan State. Prezan mon dir li, koupe vin rode, i dir mwan i State li. Manrmay, mon dir, ou State ou? I dir mwan, i annan good cops and bad cops. I dir mwan koumsa i annan boulet kokain, i pe rod vann lavant, i pe fer li vann vitman, irzan. Msye Prezidan, mwan mon pa parfe, mon pou dir ou fran, mon'n grandi dan kouvan, Vilaz Prezidan, me selman, mwan osi mon fer pese, mwan osi mon fer fot pour mon survive. Me selman sa msye in dir mwan al rod kontak pour li, pour fer dimoun rod lavant pour aste sa drog vitman pour li. Prezan mon dir li mon pa konnen, mon, vi ki mon reste dan en city ki sitan annan droger. Mon dir li espere, mon a fer kontak pour li, mon rod bann kontak pour li. Prezan apre, le 8, le 5 Me, son Vandredi, mon fek leve touni lo mon lili. Zis mon leve, ti annan en garson kot mwan, i anndan kot mwan pe ed mwan netwaye. Ler zis nou tann boum, boum, doum, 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 parey dan fim, bann larme dan mask sot anndan pe tap lanmen kanmarad, mon pti fi ti pe bennyen touni dan lasanmber. Zot in taye, ler mon vini mon pe taye tou mon kouraz. Ler mon tay dan lasanmber, i atak mwan, i redi mon konnson deryer koumsa. Mon ti konnson, mon tete ti deor, mon dir espere mon a met lenz, i dir mwan ou annan okenn keksoz ilegal la, mon aksepte, mon dir li wi, mon annan en pti fey staf anba mon matla, mon pe fer sek pour mon fimen. Prezan i dir mwan ou fimen, mon dir li wi. Prezan i dir mwan, ou napa okenn keksoz ilegal ankor, mon dir li non. I konmans fouy dan mon larmwar partou bann deal, i war mon larzan, mon dir larzan mon piti avek larzan mon bonnonm sa. I dir mon donn li tou sa larzan, mon dir li akfer, i pran mon larzan, i pran mon pti fey staf, i met dan son pos. La ki mon konpran pour dir en gard koronpi, i en larme koronpi. Pa gard lenz blan, msye, gard lenz blan ankor pe fer byen zot louvraz ziska prezan, mon apresye. Selman sa bann larme ki'n vini, mon konn zot tou, mon per pour nonm zot non, akoz zot pou atak mwan, pa gard zot atak mwan. Me selman sa msye State la li, i pe vann koka, i pe servi ou non, msye. Larme osi tou pe servi ou non, i dir ou ki'n anvoy zot. Zot pran nou, zot met dan minot, zot al avek nou, zot larg mwan Ethiopie, zot pran tou mon larzan al avek. Zot pa'n tyonbo mwan ek okenn drog, zis mon pti fey staf, mon pti bwa staf koumsa, lavaler 100 roupi staf, msye. OK, vin. Apre mon lot kestyon, Msye Prezidan, mon leker i fer mal, mon war Vilaz Prezidan i koumsa. Akoz mon'n grandi laba, mannyer sa bann manrmay Vilaz, pa sipoze pran manrmay Vilaz, ki manrmay ki pe fer vis, ki deza dan fer seks partou, manrmay ki pe fim drog, met zot dan vilaz, akoz zot pou gat manrmay vilaz. Manrmay vilaz sipoze manrmay ki'n ganny abize, i vreman annan problenm sosyal pou met la anndan. Akoz zot pe gat sa vilaz. Mwan mon'n grandi laba, mon'n aprann savoir-vivre, mon'n aprann kwi manze, mon'n aprann fer tou keksoz laba. Ozordi mon leker i fer mal, mon gete bann kalite manman tou, pa tou manman ki anndan dan vilaz ki pe montre en rezonnman a bann manrmay, Msye Prezidan. Ou konpran? Akoz manman in ganny kout roten lo mon deryer, mon pa'n zanmen ni reponn manman. Ozordi mon'n vin fanm gras a zot, mon remersi zot. Mersi, Msye Prezidan. Mersi bokou, Sharu Paul. OK, definitivman, mon pou dir ou, petet, mon kontan sa ki ou'n fer resorti, e mwan mon pou anvi plis lenformasyon avek ou. Akoz nou la pour nou lager kont koripsyon. Me selman mon anvi dir ou ki okenn loperasyon ki annan solda involved, ekout en pti kou, ekout en pti kou, ekout mwan en pti kou. Okenn loperasyon ki annan militer involved, se pa militer ki diriz loperasyon. Sa dimoun ki ti pou apros ou, i pou bezwen en zofisye lapolis. E sa zofisye lapolis ki diriz sa bann joint operations, li, ou pou war li, ou pou kapab koz avek li. E an plis ki sa, sa zofisye lapolis ki diriz sa bann loperasyon, i pou annan li lo son liniform, sa ki nou apel en body cam. Savedir, kot i pou kapab a tou moman filmen. Anmezir ki sa bann loperasyon pe ganny fer, tou keksoz i ganny filmen. Zisteman, pour fer sir ki zot fer zot travay dan lafason ki zot devret fer, dan en fason onnet. Me lafason ki ou'n dekrir sa ki ou'n fek dekrir, non, non, si lafason ki ou'n dekrir sa, i pou vedir ki, parey egzakteman ou'n dir avek mwan, i annan dimoun ki pe servi mon non. Parski parey ou konnen, mon ledo larz li, en? Sanmenm sa zot in elekte mwan prezidan, akoz mon annan en ledo larz. E sanmenm sa toultan mon remersye Eva avek Colin, mon manman ek mon papa, akoz zot in donn mwan en ledo vreman larz. Donk, sa premye pwen, mon ti pou kontan, apre meeting, zis ou ava donn mwan en pti git, parski ou dir avek mwan ou konnen lekel, mon ti ava kontan ganny sa konversasyon avek ou, parski si fodre aksyon i ganny pran, aksyon i ava ganny pran. Lo kote Vilaz Prezidan, mon ti ava kontan, Minis Zialor, anba ki vilaz i tonbe, i ava dir de pti parol. Mersi, Minis. Mersi, Prezidan. Bonswar zot tou. Vitman, mersi bokou pour sa konsern. Definitivman, nou tre konsernen. Prosedir pour met manrmay lo Vilaz, i sorti Departman Sosyal. Nou, nou zis bann caretaker, nou pran swen avek zot. Departman Sosyal ki deside kan ki en zanfan i ganny retire pour li vin lo Vilaz. E vre sa ki ou pe dir, de plizanplis, nou ganny bann zanfan avek bann problenm adiksyon, avek bann problenm konportman. Me sa, i reflekte lasosyete, i reflekte lasosyete, e rezon akoz sosyal in retire, pa akoz zot annan problenm delenkans li, non. Se akoz bann problenm fanmir ki zot bann paran pa kapab pran swen e napa osi en lot paran ki oule pran swen avek sa bann zanfan. Dayer, prezan, zot vin lo Vilaz. Selman ki nou pe fer, ansanm ek sosyal, nou pe rod opsyon pour ki nou revwar sa Vilaz, apre nou revwar en lot landrwa kot bann zanfan delenkans, irrespective whether zot bann social orphans, parey nou dir an Angle, ouswa zot bann delenkans ki paran, lasosyete pa kapab pour reform zot, nou ape regarde ki mannyer sa i organize, me selman mersi bokou pour sa pwen. Mersi, Prezidan. Mersi bokou. Mersi, Minister. Nou lot kestyon i par Madanm Evelyne Cedras. Bonswar, Prezidan. Mon senpatiz ek ou pour legliz. Bonswar tou bann Minis ki la. Prezidan, mon pa pou koz bokou. Mon annan detrwa let ek mwan, pour ou, pour Minis Joubert, pour Minis Rangasamy. Mersi. Apre, lo kote mon konsern, dan mon distrik Beolière anler Deux Arpents, mon annan 25 an depi ler mon reste la. Premye dimoun ki ti reste la, mwan. Prezidan, ler mon ti vin reste la, ti napa elektrik, ti napa delo. Mon ti aste mon, pa ki meter, konman i dir, PUC, wi, non, pa meter, mon zenerater, tou mon zafer mon ti aste pour met la, pour mon ganny laliny. Akoz mwan premye dimoun ki'n vin la, mwan premye dimoun ki'n aste mon tiyo, mon bann zafer pour met la. Be Prezidan, prezan, sa elektrisite, depi tou sa letan i la, tou sa dimoun ki'n reste la anler, zot tou ti'n pran brans lo la. Zot tou ti'n pran brans PUC lo la. Sa tiyo la in tonbe. Poto in tonbe li. I en kote. Zis mon demann en keksoz, kot nou reste anler, i annan gro divan enn ler i vini. Sa tiyo, sa kantite difil ki lo la, PUC in cable li lo la. Lot la, Intervision, tousala i lo la. In vin en kantite avek sa bann dimoun, in vin en kantite. Mon zis demann PUC, sa bann enzenyer PUC, silvouple, pase vin verifye sa. Akoz zour sa aksidan pou arive, si en dimoun pe pas la, sa dimoun i riske mor. Mon lakaz i riske brile. Tousala. Be selman fodre zot vini, vin gete. Wi, wi, mon dakor avek ou. Pa zis zot sakouy latet ek mwan, vini, vin gete sa bann dimoun. Akoz aksidan i la, en? I pa averti li. OK, mersi bokou. Mersi. Mersi bokou, Madanm Cedras. E wi, zot in balans latet, me mon pa anvi ki zot zis balans latet, e mon konnen ki pou dir en kantite bann konsern ki'n ganny leve atraver bann meeting piblik, in osi ganny adrese, e sa enn la, i pa pou en leksepsyon. Zot ava vini. Me selman, ou konnen i annan en pwen ki ou'n fer resorti, Madanm Cedras, ki mon krwar i tre enportan. E ki petet mon ava demande ki PUC osi rebalans sa. Konnen parey ou'n dir ki letan ou ti fer ou lakaz, ou ki'n bezwen peye pour met bann poto pour ariv kot ou lakaz. E in kout ou en kantite larzan. Me selman aprezan, once ki ou'n fini met tou sa bann poto, aprezan tou dimoun i pran lo la. Petet sa ki mon ti ava demann PUC pour sey met dan zot polisi, se kot i annan sa bann depans ki en endividi i fer, e kot apre sa, i annan bann lezot dimoun ki pe vini, pe vin fer zot lakaz, pour nou regarde ki mannyer nou kapab donn sa dimoun ki'n fer sa premye depans, pour donn li en pti keksoz. OK? Pour regarde ki ganny en pti keksoz pour nou bout kouver son fre, parski in fer sa pour li, me selman aprezan i pe deservi en kominote antye, e alors pour regarde ki mannyer sa dimoun i kapab ganny en rekonpans. E sa dan li menm petet i ava kapab osi ed lezot dimoun ki reste dan en landrwa en pe izole, en pe lwen, pour li konnen ki pou dir, wi, mon kapab fer depans ki pou vin en lenvestisman pour sa vilaz, e apre sa, mon pou ganny en pti keksoz back. So, i en pwen ki tanzantan mon'n mazin lo la, e alors, nou ava kapab mazin lo la, me selman, Madanm Cedras, mon ti kontan, toultan mon zwenn ou. Wi, wi, Madanm Cedras Laval, e mon ti kontan zour SBC ti interview ou, ou ti dir, fer sir zot pa koupe, en? Be la, alors, nou'n fer sir ki pou dir personn pa'n koup sa ki ou'n dir. OK, annou kontinyen. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Msye Harold Jean. Bonswar, Msye Prezidan, ou Minis, Vis Prezidan, e zot tou ki la anler, e tou bann dimoun dan lasal la. Mon byen kontan mon war zot, e mon santi mwan very happy. Mon problenm se, mon'n fini koz avek VP Afif, pour nou vwar msye kot PUC la, apre meeting, pour nou kapab ganny en talk. Apre, Msye Prezidan, mon ti vwar ou dan Lasanm STC, zot ti fer meeting la. Prezidan ti dir mwan koumsa si napa okenn problenm, konmsi nou kapab ganny en koze avek ou. Mon ti a kontan si nou ganny kantmenm 1 minit, pa en gran zafer, kantmenm 1 minit apre meeting, nou koze avek ou. OK. Mon kestyon prezan, mwan mon annan en kestyon. OK. Ler mon ti ansyen polisye mwan. La kot kordgard i ete la. Ti annan sis gard letan dan kordgard. OK? Ti annan lakaz gard, tou bann keksoz lanmenm la. Okenn keksoz ki ti arive, bann gard ti lanmenm la, nou tou ti lanmenm la, nou ti kapab al partou, investigate, fer tou keksoz, anpes okenn krim ganny komet. Ozordi, i annan zis en dimoun ki sa dimoun, en ler ou a krwar i pa ni kapab preski anmenn son lekor. Prezan, ou biro lasistans, i telefonn swa Anse Boileau, si Anse Boileau in move, i bezwen telefonn anvil pour vini. By the time ki sa bann dimoun i ariv la, nou'n fini, so, nou'n fini ganny maler, tou keksoz, pa pou kapab bare. OK. Mersi, Msye Jean. Yes. OK, good. Mon'n fini sezi sa ki ou'n dir, OK. Nou a ganny en pti konversasyon. Lo kote lapolis, ankor enn fwa, mon krwar ki sa ki ou'n dir la, i ava tonm dan sa reorganizasyon. Nou realize sa febles ki annan. E avek popilasyon ki kontinyelman grandi, e avek bann aktivite ki pe arive, definitivman presyon i vin bokou. E zis la Port Glaud, par egzanp, ozordi, letan ou regard tou sa bann aktivite ilegal ki pe arive dan Port Launay, lo lans laba Port Launay, toulezour Port Launay i annan en problenm. I annan en vol ki pase, i annan touris ki ganny afekte. E nou'n war bann pti video sirtou ki dimoun in fer, ki mannyer pe sey menas touris avek kouto, tousala. So, definitivman i annan travay pour fer avek drog. E Sharon Paul in dir avek nou konmsi nou pou al fer demars parski i annan en ta dimoun dan son zanviron. Wi, wi, kot ou reste, i annan bokou sa bann aktivite. Personn pa pou bat ou akoz ou'n dir sa. E ou kapab dir avek zot, non, non, ou kapab dir avek zot ki malgre ki ou'n mansyonn sa, nou deza konnen ki pou dir i annan sa bann keksoz e byensir nou pe sey fer tou. So, annou met sa dan lanmen ACP Desnousse, ki parey nou konnen i ansarz visible policing. Li ki ansarz bann gard ki vizib, bann gard ki pe fer patrol, bann kordgard e tou, e nou ava regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz pour distrik Port Glaud. Mersi. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Madanm Marie-Antoinette Agatine. Bonswar, Msye Prezidan, avek ou delegasyon. Mon napa gran zafer pour dir. Mon annan en pti let mon fini dan mon pour donn ou. Apre osi, mon annan en pti konsern lo kote nou bazar Port Glaud. I annan peser Port Glaud, i annan dimoun ki plante, Msye Prezidan. Nou napa en bazar. Nou ti annan en bazar, bazar in vin take away. Finalman take away, pa konnen ki'n arive avek. E la bazar in vin en landrwa kot pe vin bann aktivite sosyal, drog pe ganny deroule, lalkol. E sel kestyon mon demande, si ou kapab ganny en bazar pour nou bann peser, nou bann planter, silvouple. Mersi. Wi, mon kontan ou'n lev sa size bazar. Parski wi, zot ti annan en bazar. Mon konnen, mon konnen, apre sa, pas en bann roulman. Bazar ti fermen. Be, me, wi, wi, zot in fer li vin take away, zot in fer li vin, konnen, mwan osi mon konn en pe son listwar ki nou pa pou al ladan. Me ou konnen, les mwan mon pou koz avek Minis, akoz mon konnen ki pou dir i annan bokou dimoun ki'n sey aprose pour zot ganny sa landrwa. E sa landrwa i anba responsabilite gouvernman lokal, obor lekol. Wi, ansanm avek MLH. Mon kontan ou'n lev sa size, alors annou regarde si nou pa kapab, e enn bann propozisyon ki mon ava met devan nou de Minis avek lotorite distrik, annou sey regarde ki mannyer nou pa kapab refer sa landrwa vin en bazar. E mon krwar pour dir sa ti ava apropriye. OK? Minister? Minister, annou seryezman regard sa, parski sa i ava vreman pe ed kominote, i ava annan plis dimoun ki ava kapab donn sa servis, e si nou kapab agrandi li en pti git pour nou kapab met plis keksoz, nou ava osi fer li. So, OK. OK, nou ava fer sa. Mersi bokou. Dan let i annan bokou keksoz ankor. OK, good. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Msye Winsley Lafleur. Bonzour, Msye Prezidan. Bonzour, bann Minis. E i annan MNA par la ozordi, silvouple. E mon konsern ki mon ti pe al met devan, se ki sa semen Mont Blanc la. I annan bann junction road, i annan set sa bann junction road. Sorti depi kot defen Albert René la, sa kontour i ekstrememan danzere. Ou konnen ki arive ek sa semen, se ki drayver pa kapab war kanmarad. Ou war? E i annan zoure, swearing dan sa zoure. En ler, i annan plen mitigasyon ki nou bezwen prevwar bann keksoz. Akoz drayver pa kapab war dan dernyen bout semen. I annan plen bann zoure ki arive. Si ti kapab, i fasil. Konmsi lo main road ki mon pe dir ou sa, en. Si ti kapab koup sa bann, i pa en keksoz, i en depans. Me selman fodre, i ti ava en gran soulazman pour sa gouvernman. Si ti kapab koup sa bann leren, apepre sis sa, i arive ziska loter kot Tea Factory. OK. Mersi bokou. Non, non, ou propozisyon, mon konpran li kler. E ofet, mwan menm, mon menm osi dir, konnen enn bann keksoz ki nou pe... Lenformasyon a lofis, Wi, wi. Wi, wi. Enn bann, sa portfolio i tonm pa anba. Enn bann keksoz osi ki mon war nou pe perdi, se bann landrwa kot lontan, letan nou ti pe desann, ti napa bann pye dibwa, ki konmsi nou ti annan en view ki zoli. OK? E sa i aplik dan semen Mont Blanc, parski lontan letan ou ti pe desann, letan ou ariv la, i annan sa spot ki letan ou arive, ou war byen Ile Thérèse, ou kapab admir en soley kouse menm. Konmsi la, ankor enn fwa, bann pye dibwa in pouse. Menm parey letan ou pe vin, letan ou pe desann semen La Misère. Lontan, mon ankor rapel konman en zanfan, letan nou ti pas la, konmsi toultan nou ti dir konmsi ou pe al apoze dan en avyon. Akoz ou ti war anba Grand Anse ki mannyer i ete. Me la, nou'n les bann vezetasyon konmsi pous en pe partou. So sa pwen, mon ava regarde avek Minister Lanvironnman, ki mannyer nou kapab take care of sa, pour ki, parey ou pe dir, i ava vin, i ava osi ede avek trafik, me non selman ede avek trafik, me i ava, nou menm nou konman Seselwa an premye, letan nou ava pe desann, nou ava kapab admir nou pei, admir nou pei dan en fason pli zoli, me lo lot kote osi tou nou bann viziter, letan zot ava pe fer letour, zot ava kapab admir sa. E parey ou pe dir, Seselwa i ava aret zour en pe tou. Mersi bokou, Msye Lafleur. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Msye Rami Vidot. Msye Rami Vidot pa la. Koman? Remian, par Msye Remian Vidot. OK. Sorry, Remian. Bonswar, Msye Prezidan, bonswar tou dimoun, bonswar tou zabitan Port Glaud e bonswar tou Seselwa. Well, Msye Prezidan, mon ti annan zis en pti pwennvi lo kote anler lo sa, kot nou reste, ti annan sa semen. Mon krwar ou konnen DA, selman nou bezwen met en pti gin, akoz ti'n sipoze fini ganny aprouve tou keksoz, me selman zis pou ariv kot nou lakour anler lo sa, dan lale la. Parfwa nou transpor, me selman i en pe difisil akoz nou bezwen park dan semen, e parfwa osi nou konnen dan marmay, nou pa kapab dan marmay, sirtou anvoy en pti ros, konnen, pou fer problenm dan zalantour. So, mon konnen DA i deza okouran. Apre, en lot pti pwen nou pe gete, vi ki nou annan en big fight lo kote drugs Sesel, pour nou distrik osi. Nou ti a kontan ki nou war en pe bann aktivite rekreasyonnel, konmsi i retourn konmsi, mannyer nou kapab dir, alive. Konmsi ki nou zenn, letan zot sorti dan drog, konmsi zot ava annan en lot opsyon, konmsi bann sport, bann keksoz. Ya, mersi. OK, mersi bokou, Remian. Remian, problenm avek semen ki ou pe koz lo la, probableman ou osi tou ou deza konnen, i annan en fanmir ki pa le donn wayleave pour nou bout konplet sa semen. Petet mon ti ava, anmezir ki nou, nou fer serten demars, mon ti ava kontan ki ou osi tou avek sa kominote, zot osi tou sey ganny sa konversasyon avek sa fanmir, en fanmir, pour kapab ganny sa wayleave. Me selman anmenmtan, mon bezwen dir avek zot bann dimoun Port Glaud, e osi avek tou Seselwa. Dan tou distrik kot nou'n ale, nou'n annan sa problenm wayleave. Kot gouvernman i pare pour ed en kominote pour fer en semen, pour agrandi en semen, me selman i annan serten dimoun pa oule donn permisyon. E la mon anvi dir, a en serten pwen, e mon espere ki tre byento, letan nou ava fini sa seri meeting piblik, gouvernman pou bezwen pran en desizyon. Parski dan Lalwa, i annan serten keksoz ki gouvernman i kapab fer. Me selman, ou konnen, nou pa'n anvi ziska prezan pour nou fer serten keksoz, akoz sa bann zafer pran later dimoun, in fer en ta kankan oparavan. Alors nou, nou pe kontinyelman respekte dimoun e nou plito anvi tonm lo en lakor mityel. E mon bezwen dir ki i annan en kantite dimoun, kantite dimoun ki vini, zot konpran sa nesesite e zot dir, be, pran sa pti bout later, mwan osi tou i pou benefisye mwan, mon pa pe desann dan mon latonm avek sa later, ensidswit. So, a en serten pwen, anmezir ki mon kontinyen fer lapel pour ki tou dimoun i korpere, me si sa korperasyon nou trouv li i pa forthcoming, then i pou ariv sa moman kot gouvernman pou bezwen rantre, parski nou bezwen mazin non selman en fanmir, de fanmir, me nou bezwen mazin sa kominote ki ganny afekte. Parski, par egzanp, dan enn de meeting, mon'n vreman atriste letan dimoun in dir, pa'n kapab, mon manman in malad, nou'n bezwen met li dan dra pour nou kapab ariv lo bor semen. Lot nou'n bezwen met lo zepol. Tousala se bann keksoz ki pa devret arive dan Sesel dan lannen 2023. Alors, kit sa avek gouvernman, me selman la, dan ou ka spesifik, silvouple, annou nou tou sey fer keksoz. Lo kote aktivite dan distrik, wi, ankor enn fwa la, mon kapab dir ou, avek sitiasyon ki pe konmans amelyore, e avek COVID, ou konnen COVID restriksyon, dimoun ti plito reste se li, nou pe ankouraz bann distrik pour zot nobou rantre dan plis bann aktivite sportif, pour anmenn dimoun. OK, i annan bann lezot aktivite rekreasyonnel, me selman malerezman parfwa sa bann aktivite rekreasyonnel i osi anmenn avek li en nivo imoralite ki pa akseptab. Kot nou war bann zenn manrmay pe dans tou kalite danse ki pa apropriye, ensidswit. So, mon ti ava plito war ki nou ankouraz bann aktivite sportif, kot nou ava vini en Dimans, nou ava taye, nou ava byen transpire, nou ava ganny lakoup, nou ava kapab anmize, e apre sa nou ava al se nou. OK? So, local government, atraver bann distrik e atraver bann lotorite distrik, pour ankouraz plis sa bann aktivite sportif. Ofet, mon kapab dir avek ou, taler letan mon'n al ziska Port Launay, mon'n pase lo pti laplenn Sharon Paul, obor kot li, vizavi Msye Jumai. Mon'n pase, mon war zerb konmsi en pe, zerb i en pe long, mon dir dan mon menm, mon dir, sa laplenn la, zot ankor tap foutbol lo la sa? Be mon konnen zot pe pike plito. Egzakteman. En pti laplenn, en pti laplenn ki nou kapab fer serten aktivite lo la, bann zenn i kapab vini, e alors nou bezwen tir zot anndan kot Sharon Paul pour nou anmenn zot lo laplenn. Mersi. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Msye Marc Andre. Bonswar, bonswar Msye Prezidan, bonswar Minis, bonswar tou zabitan Port Glaud. Msye Prezidan, mon annan en konsern konsernan delo monte la. Ti deza leve dan miting Grand Anse, delo la kot SOS. I pa zis sa delo monte. Apre lekol, marmay i mont lo miray, ler laroul i tape, zot sot dan semen. Alor zot pou ganny tape. Oke? Apre, mon ti a kontan demann lo sa delo monte, si zot annan en plan sa lannen pour kapab fer en travay avek. Menm en travay en pe vitman, tanporer, ziska ler zot a ganny larzan. Apre, Port Glaud i annan pli gran lotel. Depi bann lannen 80, sel bout semen ki pa'n zanmen ganny aranze, se sa bout Port Launay la. I zis beton. Napa pavement. Apre kliyan i bezwen sot dan rigol ler transpor i pase. Apre, si ou, taler ou pe desann bor Morne Blanc, regard en kou bann lalimyer Morne Blanc. Oke? Mersi. Oke, mersi bokou, Msye Andre. Lo kote, mon konnen ki pou dir Minis Joubert ti eksplik bann zabitan Grand Anse, i annan en dimoun ki ti demann sa kestyon, me selman lefe ki sa sitiasyon i dan distrik Port Glaud, les mwan, mon ava pas laparol avek Minis Joubert. Oke, bon apremidi. Mersi pour sa kestyon, Msye Andre, right? Zis pour enform ou ki evalyasyon lo sa proze in fini ganny fer, e ansanm avek SLTA nou pe propoze ki nou fer serten amelyorasyon avek sa bor semen sa lannen menm. Me anmenmtan ki nou pe fer sa, nou pou osi kontinyen get lo kote lanmer, ki mannyer nou kapab redwir lentansite laroul ki ariv ater. E sa i en keksoz ki pou kontinyen ganny fer, akoz i annan enn de bann detay nou bezwen gete, nou bezwen fer sir ki, par egzanp, letan nou fer li, lans pa ganny afekte akote. Me selman la, sa lannen, nou annan en proze pour nou koup en pe sa delo ki tonm lo semen, pour ki i vin mwens en nwizans, e parey ou pe dir, zanfan pa ganny sans zwe ladan e met zot lekor an danze e met osi bann dimoun ki lo semen dan problenm. Mersi. Oke, so, ofet, ankor enn fwa, letan mon'n pase trankil, dousman, dousman, mwan osi tou mon'n regard sa bout, depi kot mon vini la dan kontour My Beach, apel li, mon pe regarde, letan mon'n pase, mon kapab konpran sa demars ki zot pe fer, parski i vre ki letan ou regarde Brizan, kekfwa pou bezwen fer keksoz lo Brizan, akoz ziska mon fini Brizan, i tonm dan en serten profonder, sa mon konnen depi lontan. So, annou fer keksoz ki nou a kapab kas lafors sa laroul depi laba lo Brizan, pour ki apre letan i ava rantre, i ava bokou pli gentle. E menm si lanmer i ot, alor petet bann zanfan i ava plito sote, naze. Me selman bann zanfan, mon pou dir, sa pwen ki ou'n fer resorti, i danzere. Sa bann zafer zwe, apre sote, i danzere. Oke, sa Port Launay Road, mon'n take note of sa. E lo kote lalimyer, ofet, sa ki nou pe fer la, e parski sa i en pwen ki spesyalman, letan nou mazin nou bann madanm ki al travay dan bomaten, parfwa zot dan fernwar total, oubyen letan zot retournen sorti travay, nou pe met lanfaz lo enstal bokou plis lalimyer dan tou bann landrwa. E pour isi dan Port Glaud, sa lannen la, nou'n enstal 19 nouvo lalimyer. So, nou pou kontinyen regarde ki mannyer nou kapab met plis lalimyer. E sa pwen ki ou'n fer resorti, i antyerman valab. Mersi. Mersi, Prezidan. Mon ti a kontan sinyal zot, 7 er pe al sonnen. Nou pou kapab demann en kestyon, me annou bref, reste lo nou pwen, nou kestyon ki nou pe demande, silvouple. Nou lot dimoun pou demann kestyon, i Madanm Betty Sinon. Msye Prezidan, bonswar, Minis, bonswar zot tou. Sorry pour mon lagorz, akoz Dokter Telemaque in defons li. Msye Prezidan, mon pe al koz lo sewage Port Launay, kot sa bann lakaz Riverside Estate ki'n fer. Anyway, pa en boubou fek gannyen sa, i en vye boubou. Me problenm se ki sa bann sewage la, zis dan 2 mwan, ler ou fek fer ponpe la, dan 2 mwan in fini plen. Ler ou call en boug ki pour dir li vin ponpe, madanm, kot ou reste Port Launay, mazinen en kou, konbyen i pou bag ou la? 2500. Msye vini ankor, pa kapab bwar sa delo mwan. Ler ou'n fer sa, i annan 12 mwan dan en lannen. Ler ou'n fer li pandan sis fwa, mon krwar en total 15 000 roupi apepre i tonbe dan en an. Prezan later Port Launay i limite. Mon ti pe kalkile si petet ou kapab fer enn pour, konmsi pour pran tou lakaz, fer en sel vide. Later Port Launay i limite. Ler mon pe gete, en pti bout la deryer kot SPTC, be pa lwen ek lanmar. Si ou fouye, ou pou bezwen fouy en gran trou pour al met tou sa lakaz ladan, sa bann soz ladan. I pou riske zwenn delo. I pou riske zwenn delo akoz i pa lwen ek lanmar. Prezan, si i annan en bout anba Zonblon, MNA in konble, i dir i pe al fer playground, i nice, i normal. Manrmay napa landrwa zwe. Me selman mon pa konnen, sa problenm i en gro problenm. I pa pour zis mwan, i pour sa 22 flat Port Launay Riverside Estate, Msye Prezidan. Apre, mon dakor, in dir enn, mon koz pour kouzin la, mon koz pour kouzin prezan la. Ler zot ti fer lakaz Port Launay la, sa maid hall pour lakwizin avek lasanmben. Nou kot nou reste, nou kot nou ganny lakaz nou, i ti soy koson la. Kot ler ou tap la pour la, ou fini zwenn beton. Be prezan zot ti fer enn, i pa bwar sa delo. Sa delo pa sek li. Prezan sa bann manze sal, nenport ki, i desann lo semen. I pa zoli, i pa ideal. Mwan, mon'n pey dimoun trwa fwa pour fouy trou dan trou. Akoz napa landrwa fouye. Ou fouy trou dan sa trou menm. Prezan, dernyen kou boug la i dir ek mwan koumsa, sey met ros ladan, kekfwa tenir delo. Mon'n met ros, si mon tir ros, ou kapab mont en miray. Pa'n bon menm. Ou konpran, Msye Prezidan? Saniter ti vin kot mwan, ti dir mwan pa anmenn mwan Ankour, la keksoz mon anvi anmenn mwan Ankour menm, akoz mon pa ti fer lakaz Port Launay mwan. Anmenn mwan Ankour menm, sa menm mon pe espere. Bon, mersi. Mersi, Miss Sinon, Madanm Sinon. Ok. En pti kou Clarence, mon vin meeting mwan. Mersi. Ok, Betty, mersi bokou pour konsern. E i en konsern ki mon tre okouran. I annan en gro problenm sewage la dan sa landrwa. E sa playground la, pa'n zanmen fer sa. Non, non, les li. Ok, ok. Ok. Parski tanzantan mon tann sa plan playground. Mon'n pase, mon pa'n war en zouzou. Ou konnen, Minis Rangasamy in tande sa. E sa i enn bann pli gro problenm ki PMC pe rankontre. E si mon dir avek ou ki, dapre rapor ki nou'n gannyen, i annan 71 housing estates ki annan problenm sewage. Kan ou war Grand Anse la, Grand Anse, nou pe al fer en central sewage system. E pour isi dan Port Glaud, definitivman landrwa kot ou ete, an plis ki sa, i lanmenm la obor lanmar. Alors, e ou antoure avek lanmar la, Port Glaud, e zot dan proteksyon, pran proteksyon mangliye e tousala ki i fer li vin pli difisil. So, nou bezwen rod en solisyon lonterm. E Minis Rangasamy, nou ava met sa lo progranm pour nou regarde ki mannyer nou pou kapab pran tou sa bann lakaz, depi kot ou reste, bann teachers anler, ki konmsi sa vilaz antye, ki sa i ava annan en sewage treatment plant ki ava kapab fer tousala e hopefully, i ava kapab rezoud sa sitiasyon. Annou mazin dan sa direksyon. Wi, wi. Wi, wi. Non, pe, sa ki nou pe osi sey fer, Betty, se pour fer bann letid, pour nou kapab fer bann plan. E ki aprezan, ofiramezir ki nou ale, pour nou kapab rezoud sa bann problenm. Se sa ki nou pe sey fer, e se pour sa rezon mon dir avek ou, par egzanp, Grand Anse, nou'n fini idantifye later kot sa sewage treatment plant i ava ete, e apre sa, kot nou pou fer tou sa bann koneksyon, menm parey avek dan Mamelle, dan Plaisance, nou pe osi regard sa size tre pros. E se la osi tou kot, parey zot in tande, PMC in, mon pa konnen si in fini arive oubyen pres pour arive, i pe fer vini de sa bann trucks, de sa bann kanmiyon ki vin ponpe. E in annan en pe leokri. Be sa, i pa pour, sa de kanmiyon, i pa pou fer ki tou bann dimoun ki annan bann kanmiyon ozordi, zot pou perdi tou biznes. Non. Se zis pour koup depans. Ozordi, PMC i depans li 19 milyon roupi par an zis pour ponp sewage. E alors nou pe sey rod en fason pour nou koup en pe lo sa depans, spesyalman dan bann housing estate, petet ki pli pre avek lavil, pour ki konmsi i ava kapab degaz lasasen parey nou pe dir. So sa pwen, Minis Rangasamy i ava regarde avek son lekip ki zot pe fer, e nou ava kapab vin avek en plan bokou pli konkret. OK? Good. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Msye Larry Lawen. Bonswar. Prezidan, mon ti annan en pwen pour mon manman, rezon lasante, i pa'n kapab vini, i pa'n dir mon dir. Apre mon ti annan mon pwen pour mwan, silvouple. OK. Mon manman i dir mon dir PUC koumsa, i annan drenaz in ganny fer. Sa drenaz in ganny fer akoz i annan basen PUC in fer 19 an pase. Prezan, sa basen PUC, tou dimoun Port Glaud i konnen, ti pe larg delo lo semen. Ki bor i ete egzakteman? Dezarpan. Dezarpan. Wi, wi. Prezan sa basen PUC ti pe larg delo lo semen, mon pa konnen si letan i pe flush, si letan i overflow, ti'n vin en konsern pour piblik. Prezan ler in vin en konsern pour piblik, zot in deside koup sa semen, anvoy sa delo lo nou propriyete. Prezan, apre tou sa letan, drenaz fek fer 2 semenn pase. Nou dir mersi pour sa. Me selman ki i pe demann PUC, ki PUC i asiste nou pour donn nou lanmen konble nou teren, vi ki zot in fer, zot ki'n ede pour detri nou teren, akoz nou pe war, nou pe al aste later dan nou pos. Apre, i annan en poto lo nou teren osi, nou annan nou proze nou anvi fer, in vin en konsern lo nou later, e deplis, tanzantan, letan Scania i pase, i redwir en dife, i al avek. Sa voudre war en solisyon pour sa. Mersi. Apre, mon lot pwen, pour mwan menm prezan, i pour lapolis. Mon ti a kontan konnen si SPTC i par lao lalwa Sesel. Akoz mwan, zanmen mon war bis SPTC dan spot check, e zanmen mon war drayver dan seat belt. Mersi. Apre, mon ti a kontan konnen ki lekipman lapolis i servi pour mezir en larou ki bon avek enn ki pa bon. Kestyon ki mon demann sa, mon'n deza pas dan spot check, lapolis i get mon patant lasirans, get mon larou, i dir mwan ale. 2 zour apre, mon pas dan en lot spot check en lot landrwa, i dir mwan mon larou deryer pa bon. Be mon pa ni en boug ki fer drift. Ki ler in bon, ki ler in pa bon, mon pa konnen. Prezan mon ti a kontan konnen si zot pe servi zot lizye pour mezir sa, pour annan debalansman, pour annan koripsyon. I kapab lapolis ozordi in leve i ankoler, mon larou pa bon, demen ler in leve i kontan, mon larou i bon. Fodre get ladan, mersi. OK, mersi bokou, Msye Lawen. PUC, zot in take note of sa pour ede pour reabilit sa landrwa. Silvouple, annou fer sa. Sa poto elektrik, petet letan bann zofisye i a monte, zot ava osi regard sa poto elektrik la. Parski parey ou pe dir, Scania letan i pase, sa bann gro kanmiyon, i tir difil par difil. Petet bezwen fer li mont en pe, rod en nouvo poto en pe pli o, e ki an menm tan osi ava ganny en nouvo lokasyon ki i ava kapab permet ou fer ou devlopman. OK, in toultan annan sa size vizavi SPTC e drayver bis ki pa met seat belt. I vre ki ou kapab regard li dan en premye lenstans, ou dir, be akoz ki mwan dan mon loto mon met seat belt, li laba i pa mete? I en size mon krwar ki SPTC pou bezwen regarde sa. Akoz sa bann bis i annan seat belt. E si en bis, si en transpor i annan seat belt, mwan mon osi krwar ki pou dir sa drayver i devret kapab met sa seat belt. Selman, konmdir koze, mwan mon pa dan son soulye. Mon pa konnen akoz sa bann drayver i trouv li konman en gro problenm pour zot pa met zot seat belt. Msye ACP, ou ti a kontan? Ki OK, sa ki, OK, la nou'n ganny leksplikasyon. Seat belt, anba lalwa, i pour bann veikil ki anmenn sis oubyen mwens pasaze. Sa lalwa. Savedir SPTC, lefe ki anmenn plis ki sis pasaze, ou kapab pa met seat belt. Selman la, sa ki mon per, se ki bann dimoun ki annan en H1. Non, non. Annou, mon pe dir avek ou kot lalwa i ete ozordi. E i annan en kantite keksoz dan lalwa, dan lalwa trafik ki nou pou bezwen amelyore. E ki sa ki ou pe dir la, par egzanp, i en keksoz ki nou ava mete kot, letan fodre ler pour fer amannman, nou ava osi regard li. Lo kote larou, i vre ki parfwa, letan ou regard en larou, ou pa bezwen okenn lenstriman pour ou mezire. Ou gete, ou war li lapo bannann, e lapo bannann, ziska ou regarde, ou war. Me selman, an prensip, i annan en pti lenstriman ki ou servi pour ki ou met dan ou kre larou, e i annan en standar kwa ki ou dir en larou ki bon e en larou ki pa bon. Me non, non, i vre ki bann gard, letan zot pe aret bann transpor, zot napa sa pti lenstriman avek zot, e ki kekfwa la byento nou ava ganny en pe sa bann lenstriman. Me se la kot zot plito pe balans keksoz par zot zizman. Me parey ou pe dir, letan ou balans keksoz koumsa, i pa 100% garanti, akoz en dimoun i kapab dir avek ou, i ok, e lot, kekfwa si in mal leve, i pou dir avek ou, menm si ou pou dir li, be yer mon fek pase, i pou dir avek ou, be la ozordi pa yer, ozordi i en lot zour. Pwen in ganny pran, i valab. Ok, annou kontinyen. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Msye Damien Michaud. Bonswar, Prezidan, avek lekip, tou dimoun. Bref, mon ti pou koz en pe lo pti bazar menm, be Antoinette in koz en kou lo la. All right. Prezidan, o nivo proze lakaz pour nou rezyon pour nou, nou kapab ganny en brief en pe ki pe pase, si pou annan bann proze in the near future? Mersi. Ok, i zis, Damien, ki ou'n ariv en pti git an retar. O komansman meeting, nou'n koz en pe lo bann diferan proze. Me mon, zis, Minister, zis lo kote lakaz, nek zis annou dir ki bann proze lakaz ki pou annan. Proze lakaz, pa Zis lakaz, ok. Mersi, Prezidan. Msye Damien, parey ou konnen, i annan en proze ki anba konstriksyon la, en pti proze, sis unit, me pli tar sa lannen nou pe finaliz bann travay teknik e lannen prosenn nou sipoze demar en proze 28 unit, ki pou annan en mix lakaz de lasanm e trwa lasanm. E sa pou en proze ki nou apel, sa landrwa ki nou apel ex-SACOS, Beolière. Sa i pour premye proze, epi pour annan son lot faz ki pou demare dan pli tar Mars 2025, sa pour 32 units. So nou annan en pe travay serye nou pe fer, pa en pe, en travay entans ki nou pe fer pour nou kapab demar sa bann proze pour soulaz sitiasyon lakaz dan Port Glaud. Mersi. OK, petet zis mon ava donn zot en bon nouvel. Se pour sa ki mon pe dir ki bann public meetings, anmenmtan dimoun ki dan bann pozisyon lotorite, zot ekoute, e zot ekout bann konsern. E la mon anvi dir avek zot ki lo size ATM, nou'n ganny en mesaz sorti kot MCB ki dir ki pour distrik Port Glaud, ATM in fini ganny ordered, e ATM pou ariv dan pei Out, Septanm, e ki zis apre sa, i ava ganny enstale. Mersi bokou, MCB. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon i par Msye Hossein Isaac. Hossein Isaac. Bonswar, Msye Prezidan, ek ou delegasyon, tou dimoun ki alekout. Msye Prezidan, mon kontan letan ou koze ou dir vin direk. La mon vin direk ek ou menm la. Mon ti a kontan konnen nou later Mont Blanc, zot in met dan rezerv, ki bann prosedir pe deroule lo la, silvouple. Mersi. OK, Hossein, mon pa konn egzakteman ki son status parey nou dir la. Si ou ti ava kapab fer nou ganny son nimero later. OK, OK. Si nou ganny son nimero later, apre sa nou ava kapab regarde ki son status, e anmenmtan osi, nou ava kapab donn zot en konsey lo kwa ki posib e ki bann demars ki kapab ganny fer. Donn mwan letou. OK, i ava pas li. OK, annou al lo lot. Mersi, Prezidan. Lot kestyon i par Madanm Sheila Banane. Bonswar, Msye Prezidan, bonswar avek tou bann delegasyon e bann dimoun Port Glaud. Petet zot a war mwan, ta demann mwan akoz mon la. Mon apel Sheila Banane, mon sorti dan Anse à la Mouche e mon tonm dan distrik Anse Boileau. However, mon ganny loportinite pour travay Constance Ephelia, which I'm very proud to be part of the community of Port Launay. I mean, mon annan 23 years dan tourism industry. Mon konmans mon karyer par Lemuria's pre-opening team. Nou ti the first student for the first five-star hotel in the Seychelles. Mon bouz by Energy Seychelles for 8 years. Mon al DMC with Mason's Travel for 8 years. La mon fek konmans Ephelia. Nou problenm se ki nou annan bokou vol avek touris e nou vreman en pe concerned about it. Mon ti a kontan ki bann dimoun ki vin lo lans, konmsi annan plis lonnekte, lapolites, konnen, annan plis konportman, mon kapab dir, nou vin lo lans, nou enjoy lo nou lans, lans i piblik, nou enjoy nou lans. Apre, nou annan en pti konsern, nou konsernan harassment Seselwa avek nou senior suite. Kot senior suite i plizoumwen, nou annan family guest ki vin la, e sa limaz devan avek ta dimoun ki fer zot, petet zot pti biznes, nou pa pe dir zot pe mal fer, they doing well, zot annan potansyel lo la, me however, Ephelia mon krwar in donn bokou keksoz pour lakominote. I annan de gazebo, mon kapab dir sa, me sa de gazebo pa pe servi. Zot plizoumwen pran en prela, met anba pye takamaka, welcome zot kliyan, I don't know, which is pa en zoli limaz pour lotel. E kot zot ete actually i lo teren Ephelia, zis en pti keksoz konsern. Apre, en lot pti keksoz, parey madanm in dir lo bazar, nou bezwen en pti bazar, mwan osi mon travay avek zis tour operators, zournalis, mon annan upcoming ki pe vini la Zen. It's very potential pour Port Launay, mon pa pe zis promote Ephelia, me selman limaz Port Launay, it's very important. Annan en pti bazar, petet kliyan, tour operator ler i pe pase, ta fer en pti short stop, war bann peser pe antre. Konnen i annan en ta potansyel dan sa distrik, and you guys should be proud of. E dernyen, mon ti a kontan chapo tou bann taxi driver. Mon'n travay tou sa letan, I'm very proud of them. Tou sa bann taxi driver ki stasyonn Ophelia, zot well groomed, parey zot konn Bradley, Bradley i travay avek nou. In well groom the taxi driver, e today, sa bann taxi driver pe vin well presentable pour zot vin anmas kliyan. E I'm very proud for that. E zis sa pti problenm, parey mon pe dir, kot sa sirfas lo teren Ophelia, mon pa krwar i en good image. Sipoze lo lans ek bor lanmer. Mersi, Miss Sheila. Mersi. OK, mersi bokou. Mersi bokou, Sheila, e felisitasyon pour 23 an dan lendistri tourizm, and lafason ki ou koze, ou koz avek en pasyon, e ou kontan sa ki ou pe fer, e mon zis swete ki plis Seselwa i ava annan sa menm pasyon. E tou bann konsern, spesyalman bann konsern ki pli fatig mwan. E parey mon'n fek mansyonnen, konsernan konportman lo sa lans Port Launay. Isi dan Port Glaud, sa lans Port Launay i zot pli zoli lans, e i enn bann pli zoli lans Sesel. Alors, annou sey regarde ki mannyer nou prezerv sa lans, nou gard en bon limaz, e nou pa fer sa lans vin en landrwa ki pou dekouraz touris pour retourn Sesel. Annou, lafason ki nou konport nou, fer li vin en landrwa kot tou dimoun, letan zot ava al deor, zot ava koz zis sa ki byen lo Port Glaud. Zot ava koz zis sa ki byen lo sa lans, ki mannyer zot byen ganny trete, ensidswit. Me selman, mon bezwen dir, nou'n deza ganny en konversasyon avek lapolis. Mon konnen ki pou dir lo plizyer repriz, lapolis in step in pour zot nobou retir bann dimoun ki en pe vakabon. Me en pe parey nou'n fer menm lo lans Côte d'Or, menm Beau Vallon tou, i annan serten aksyon ki pou kontinyen pran. I kler ki pou dir nou pou bezwen osi vin lo lans Port Launay. I pou bezwen bann dimoun ki pe travay lo sa lans, zot annan en konportman, e zot annan en fason pour zot apros bann touris. E non pa bann dimoun ki pe vin rod vann en touris en koko 500 roupi, 300 roupi, oubyen letan touris i donn zot en larzan, apre zot pa zanmen retournen, parski tousala i ede pour donn en move repitasyon. Tanzantan mon ganny en konplent sorti kot Ophelia, letan touris i ganny vole, oubyen touris i ganny trete, ganny maltrete dan serten fason. So, mon pou demann lapolis pour move in en pe, e pour nou clean up the beach, parski tou dimoun i ganny drwa vini. Me selman, egzakteman, non, non, tourism police, nou pe deza travay lo la la. Nou pe deza travay lo la, e byento lans Port Launay pou enn sa bann lans. So, annou met lord dan sa bann landrwa, sa bann gazebo, olye zis sa bann latant, ensidswit, tousala se bann keksoz ki lapolis i ava pran an konsiderasyon. E mon kontan ki ou dir ou bann taxi drivers zot smart, keep it up. I annan enn la ki byen smart, byen bon, Andre. Ok, good. E ou osi tou, Sheila, all the very best. E nou anvi war ou vin pli o, nou anvi war ou vin manager. Ok. Ok. Nou ava fer sir. Deza annan ki lotel in donnen, alor servi li. Yes. Mersi, Prezidan. Mon ti a kontan sinyal zot ki nou letan pe arive. Parey mon'n dir pli boner, bis pou kite 7h30. Alor, nou pou annan letan pour ankor trwa kestyon. Madanm Isna Victor. Bonswar, Msye Prezidan, avek tou bann Minis. Msye Prezidan, avan ki ou ti vin Prezidan, mon ti deza tande lo televizyon ki ou ti dir, ler nou'n mor, aret kraz nou lezo. Be Msye Prezidan, be ler mon pe gete konmsi kraz delo in fini vin en biznes dan Sesel. Nou Port Glaud, nou simityer in deza dir pour dir in plen. Msye Prezidan, dan Port Glaud mon krwar i annan later ki'n kouver anba bann gro lalyann ki nou kapab fer en simityer pour lepep Seselwa anter anba simityer, anba later Seselwa. Mersi. OK, mersi bokou, Madanm Victor. Mon konpran egzakteman sa pwen ki ou pe fer sorti. Annou regarde ki mannyer nou kapab eksplore, parski i vre, preski tou bann simityer i plen. Preski tou bann simityer i plen e nou pe ankouraz manm lafanmir pour zot anter avek en manm zot fanmir. E an plis ki sa, lakantite, avan ti annan sa restriksyon lo trwa dimoun dan en trou. La ozordi nou pe dir non, ou kapab anter plis ki trwa dimoun dan en trou. So, nou pe esey explore tou sa bann diferan posibilite e nou ava pran ou sizesyon an konsiderasyon. Me selman mon anvi dir ki sa size later, tou dimoun i rod later. Nou pe rod later pour fer plis lakaz. Nou pe rod later pour fer plis lendistri. Nou pe rod later pour nou fer STP. Nou pe rod later pour tou keksoz e simityer, tou nou bann simityer se en landrwa ki pran bokou later. Ki pran bokou later. So, annou sey regarde ki mannyer nou kapab explore sa, Madanm Victor. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon, Msye Richard Ernestine. Bonswar, Msye Prezidan, Minis ek tou dimoun dan lasal. Mwan, mon pe koz zafer later. Met mikrofonn pre ek labous. Depi 2012, mon pe rod en bout later pour mwan avek mon partner, Msye Harry Savy. Nou annan en biznes ki vann tol, building materials, e mon lot biznes, mon vann housing, prefab housing, mon'n ofer gouvernman low cost housing in the past. E mon pe vir an ron, mon pa pe ganny okenn par, mon pa pe ganny later. And our rent is extremely high. Nou ti kapab reduce nou price, selling price of our materials. Me selman ler ou pe pey 72 000 roupi par mwan, en gro rent sa. Mersi. OK, Msye Ernestine, Minister, ganny en konversasyon, OK? Ou ava ganny en konversasyon, en kominikasyon, e nou ava kapab regarde, parski, wi, low cost housing, nou pe esey regarde ki mannyer nou kapab koup pri to the maximum. E alor, si ou enn bann partners ki kapab fer sa, why not? OK. OK, nou ava regard sa. OK, good. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon, Msye Wallace Michaud. Madanm Wallace Michaud, eskize. Bon, bonswar, Msye Prezidan, avek ou lekip, tou dimoun Port Glaud. Mon kestyon i sorti kot mon manman ki pa'n kapab make it. Anyway, mon manman i apel Tessie Mangru. Mon krwar ou konn li. Mon pe demande, wi, ou konn li avan mwan, wi. Mon pe demann en pti kestyon lo size kot mon reste, mwan. Zot dir li i apel dan Mangru akoz sinyatir, mon sinyatir. Mon granpapa in vin reste la way back before tou dimoun. Me selman en pti konstrent ki mon bann, my mom ek mon bann lezot tantin, zot in pran zot sinyatir, zot in met sa sinyatir lo tiket bis. Me nobody gave approval pour zot met zot sinyatir lo sa tiket bis. Mon krwar mon manman avek mon tonton ti sey vin demann la dan distrik la. Me selman napa personn ki'n donn zot en repons akoz zot non, mon konpran tou dimoun i konn sa semen, semen dan Mangru. Anyway, it's dan Mangru. I annan son non sa semen, i apel dan Bellevue. Me selman zot in pran non en dimoun san demann permisyon pour zot met lo en tiket bis. Which is, ou konnen, zot ti'n devret demann permisyon, ou pa kapab zis pran non en dimoun, pran zis met lo tiket bis, par egzanp, ou konpran konman mon pe esey dir ou? Bon. Zot pe demann en leklersisman. OK. Why? Thank you. Non, mersi. Mon konpran sa konsern ki ou pe dir. Sa va bon pour demann en pti leklersisman. Me selman, ou konnen, i zis ki, mwan osi tou letan mon'n tann tou dimoun apel sa landrwa, e ofet i annan prononsyasyon ki pa bon. Zot dir dan Manglou, kan i sipoze dan Mangrou. E parski sinyatir i ekri Mangrou. Me tou dimoun in apel sa landrwa dan Mangrou ki konmsi finalman ou a krwar in fini ganny adopte. Non, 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 parfwa la bann keksoz koumsa la, i pa ganny adopte lo papye li. I ganny adopte par tradisyon. I ganny adopte par tradisyon e, be mwan mon ti ou, mon ti pou vantar mwan. Par egzanp, mon ti pou kontan si semen Serit, zot aret apel li semen Serit, zot apel li semen Ramkalawan. Mon ti pou vantar, mon ti pou dir met lo tou tiket bis. Wi, wi. OK. En pti kourtwazi. Lakourtwazi. Wi, wi. OK. Mon ava dir ou ki nou devret fer. Petet sa ki nou devret fer, menm parey avek bann diferan non semen, lo sit, lot, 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 ensidswit. Petet i devret aktyelman annan en lansenny kot sa semen i ganny deklare ofisyelman e ki nou a demann lafanmir Mangrou pour zot vin devwal non sa semen. Zot dakor, bann zabitan Port Glaud? Dan Mangrou. OK? Apre lot kote, i ava apel dan Mangliye, i apel dan Zak, dan Kokonm. OK. Point taken. Dan Berlwi, dan Bellevue. Wi, wi. Nou ava sey fer tousala. OK, good. Mersi, Prezidan. Nou lot kestyon, Msye Justin Aglae. Bonswar, Msye Prezidan, avek tou bann minis e tou dimoun ki la dan lasal e bann dimoun ki alekout osi. Mon napa en gran kestyon pour mwan demande, me selman mon annan en let mon donn Msye Prezidan. Apre mon annan de pti mo, mon krwar i a get ladan. Mon konsern, mon ti ex-prisoner, mon. Selman mon'n devoue dan prizon, mon'n ganny promet avek Msye Bastienne, ki ti minis prizon, apre mon ti Msye Tirant. Mon'n fer ta travay dan prizon, mwan, Msye Prezidan. I dir, mon krwar i demann pour al gete sa travay ki mon'n fer. Zot ti promet mwan pour donn mwan en rekonpans. Msye ki ti gard, Compo, ti la, li menm li osi ti asiste a bann travay. Mon'n al travay Praslin osi, fer lakaz lisyen, tousala mon'n ganny promet. E mon'n monte desann depi 2016 ziska ozordi, mon'n al kot United Nations Human Rights. Mon'n anmenn mon konplent, i la devan mwan mon konplent. E ler ou ti anvoy Human Rights kot ou, zot ti dir napa okenn case Human Rights. Me la mon ti a kontan, mon annan mon let, mon ti a kontan vwar ou, mon ti a kontan vwar VP, e mon a reste larepons ladan. Akoz i annan en ta koripsyon ki nou'n travay, ler nou'n travay, nou'n fer, nou pa'n zanmen war ni Planning, ni okenn dimoun ki annan en lotorite. Selman ler louvraz ti'n fini, ou menm si demann en kestyon dan Lasanble, sa letan, ki mannyer biznes pe marse dan prizon dan bann distrik. E en pti moman, ti annan Msye Nancy, ti dir li ki'n ganny kontra fer trwa travay, me zanmen nou'n deza war Msye Nancy. Me tou mon keksoz i ladan, mon ti a kontan ou ti a ganny sa let, en zour ti ava vwar ou, pour nou koz pli. OK. Se tou. Mersi. Mersi bokou, Msye Aglae. I annan enn de pti kestyon. OK. Dan meantime, letan ou pe koze, kekfwa sey pas lo sa bann pti refren ki mon'n anvoy enn de pti let. Mersi bokou. OK. Msye Aglae, mersi bokou. E i annan plizyer zot bann ansyen prizonnyen ki mon'n deza koz avek, parski zot in fer travay, ki anba kot Remand Centre, ki osi anler dan prizon li menm, e ki zot in ganny en kantite promes, me apre sa zot pa'n ganny nanryen. Sa ki mon pou demande, parski sa i konsern direkteman avek Minis Fonseka, mon ava demann Minis Fonseka, letan ou pou, OK, ou'n ekrir mwan sa let e ou'n met sa bann pwen ladan, mwan ki mon pou fer, mon pou pas ou let avek Minis Fonseka, avek mon komanter lo la, e mon ava demann Minis Fonseka pou apros zot bann dimoun ki'n fer sa travay, pour zot regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz pour zot kapab ganny en rekonpans. Akoz mon konnen ki pou dir bann zouvriye parey ou ki ti dan prizon, zot lafors in ganny servi. OK? Mersi bokou. Mersi Prezidan. E nou dernyen kestyon i pour Miss Shona Coelho. Bonswar Msye Prezidan, ou delegasyon ek tou zabitan Port Glaud. Wi, mon apel Shona Coelho, mon en returning graduate, and it's been about going on 8 years depi ler mon pe fer lekol dan P6 Anse Boileau. So, mwan, mon pwen i en pe anliny avek pour Madanm Hermitte regarding mental health and behaviour zanfan. So, every year mon war ki behaviour zanfan i deteryore, deteryore. And it's in primary as well, it's everywhere, it's nationwide. Mon ti a kontan kekfwa, instead of one counsellor for school, I'm suggesting two, but then it depends on the size of the school. Parey Anse Boileau i annan 500 e kek zelev, e en counsellor pour ekout tou sa la, it's not enough at all. Mon dakor, i annan NCC, nou annan nou pastoral care, and nou teachers ki dan laklas toulezour, there's only so much contact time nou annan ek sa bann zanfan. So, si sa bann problenm pa ganny rezoud la dan lekol primary, I think it escalates into later years, and that's the problem. Apre, mon konnen deza annan camera dan lekol segonder. I'm suggesting cameras in primary school as well. Akoz annan ler pou ariv, I don't know. Bondye ankor pe get nou bann zanfan menm, mon war toulezour. So, camera dan lekol primer, sorry, and then more counsellors in the school, please. Mersi. OK. Mersi bokou. Mersi bokou, Miss Coelho. E tou bann pwen, bann pwen ki valab. E parey ou'n dir, mental health, behavioral issues and everything, i kontinyen monte. E ou avek mwan, Madanm Hermitte, ek tou bann lezot dimoun ki travay, Madanm Carolus, ki travay avek bann zanfan, nou tou nou konn en keksoz. Sister tou deryer, nou tou nou konn en keksoz. Kot en zanfan, son paran i montre lentere dan son letid, kot en paran i akonpanny son zanfan, son behavior i diferan, son rezilta i diferan. E mon'n osi mansyonn sa, letan mon rankontre bann zanfan, bann best achievers, bann high achievers, ki dan lekol gouvernman, ki dan lekol prive, espesyalman dan lekol piblik, lekol gouvernman, sa ki mon dekouver, se letan mon pe koz avek bann etidyan, i kler ki pou dir zot paran i annan en lentere dan zot. Me malerezman, nou striktir lafanmir i kontinyen deteryore. E de plizanpli nou annan tro bokou paran ki napa letan pour zot zanfan. E sa i fer ki zanfan dan lakour i fer sa ki zot le. Petet paran i absant pour tro bokou letan, pa neseserman akoz zot pe travay, me akoz zot pe partisip dan bann lezot aktivite ki napa nanryen pour fer avek travay, ki napa nanryen pour devlopman. So, en lapel ki mwan mon anvi, ki mon fer toultan, se pour mwan dir avek bann paran, sa zanfan ki nou'n met lo later la, i pa zis en dekorasyon. Sa zanfan ki nou met lo later, nou bezwen osi pran swen avek li. Nou bezwen ankouraz li. Nou bezwen donn li tou sipor ki i bezwen. E se sa aprezan ki pou fer sir ki sa zanfan i grandi dan en semen ki pou vin parey ou menm ou Miss Coelho, kot ou kapab graduate e retournen pour fer en kontribisyon. So, Se sa ki nou pe ankouraz tou bann paran pour fer. E mwan mon soke letan par egzanp mon aprann ki poudir i annan serten lekol ki paran pa vin sers report, oubyen ki report i ankor kot lekol. Be mwan si mon zanfan, letan mon zanfan i al lekol, ofet mwan sa en keksoz ki mon'n fer sir, mon al sers son report pour mon kapab asize avek li, pour mon dir avek li, be mon boy, be la mon pa satisfe avek sa enn. Mon ti ava kontan ki ou fer pli byen, pour mon kapab rekonpans li, pour mon kapab akonpanny li. So bann paran, annou montre en pli gran lentere dan nou zanfan. E zisteman, si nou fer sa konman paran, si nou fer sa dan lakour, i pou annan mwens need pour counselling. Ozordi, letan mon koz avek bann dimoun ki travay kot lekol, sa traffic warden i en counsellor. Sa librarian i en counsellor. Sa teacher li i vin en manman ek en papa tou. Ensidswit. Tou dimoun ki travay la, sa dimoun ki dan tuck shop, li osi tou i vin en counsellor. Parski i regard sa zanfan, i war ki poudir, konmsi dan lizye i annan en larm, ensidswit, e i anvi koz ek sa zanfan. So, si nou fer sa, then sa need i ava mwens. Me selman an menm tan osi, parey nou'n war ki nou'n konmanse, e sa, Minister Ledikasyon ansanm avek Family Department, zot in osi konmans serten sesyon pour ankouraz peer counselling. Kot bann etidyan zot menm, zot debourye pour zot kapab fer counselling avek zot bann etidyan dan zot menm laz. Parski i vre osi ki parfwa, letan nou dan en laz, nou prefere koz avek en lot etidyan ki dan nou laz pour nou kapab ede. Me selman wi, nou bezwen plis counsellors, me selman i vedir plis training e nou bann school leavers, annou osi ankouraz zot dan sa direksyon. Lo kote cameras dan lekol, e ou pe dir met dan primer tou, ankor enn fwa. Akoz ou pe demann sa? I senp. Akoz bann aktivite ki arive dan lekol primer, bann lager ki tanzantan nou war lo Facebook, bann aktivite ki pa normal, ki nou tou nou, seks dan kabinen, ensidswit. Ou konnen dan bann lekol ozordi pe pas sitan kalite keksoz. E si nou ti kapab aranz dan lakour, donn sipor, nou ti pou kapab elimin bokou. E sa bann zafer drog, ki ankor enn fwa nou pe lager, tousala se bann keksoz ki nou bezwen pran an konsiderasyon. So, mersi Miss Coelho pour bann pwen totalman valab e tou bann, nou tou nou la nou pe tande, me selman annou konman paran mazinen, tou keksoz i konmans dan lakour. Mersi bokou. Madanm Jeanine Hermitte, bref, lo pwen. Demann ou kestyon, silvouple. Me bref. Mon le dir en bonswar nou Prezidan ek son Cabinet of Ministers. Mon le felisit ou pour sa bon travay ki ou pe fer dan sa pti kourt letan. Mon pa ankor war nanryen ki mal pour mon dir ki ou pe fer mal. Ou annan en manda 5 an. Savedir avan ou manda i terminen, la prezan lepep a ziz ou si ou'n byen fer ouswa si ou'n mal fer. Mersi bokou. E ou annan ou en Cabinet of Ministers ki tre konpetan, ki konn zot louvraz. Mersi bokou. Mon annan de pti kestyon, mon pa pou demann tro long, e en konsern. Premye, mon le demande ki pe arive ek proze My Beach, lotel My Beach. Dezyenm, mon le demande si, par egzanp, vi ki la nou pa war MNA osi la, si en endividi i anvi organiz en aktivite parey lo nivo distrik, si i pou kapab fer li. Sa i dezyenm. E apre, mon trwazyenm, i en konsern. Nou annan fleo, nou konnen nou annan fleo drog ek lalkol. Me nou annan osi en lot fleo, gambling. Nou annan bokou, I mean, mwan mon obzerv en kantite keksoz e mon zwenn en kantite dimoun. I annan bann dimoun, par egzanp, bann dimoun trwazyenm az, bann paran ki al bokou dan amusement. E ler larzan i fini, apre nou menm nou konplent, Larzan pa ase, patati patata. Anyway, les tou sa la. Mon ti a sizere ki bann dimoun konsernen i fer kanmenm en talk lo televizyon pour sey sansibiliz sa bann dimoun lafason ki zot bezwen servi zot larzan, I mean, vizavi zafer gambling la. Akoz i annan, gran mersi, i annan sa bann zafer donn goute ek lunch dan lekol, akoz i annan bokou zanfan pa ti pou al lekol, akoz vi ki tou larzan pe fini zis dan gambling. Prezan manrmay ti pou reste vant vid. E mwan mon demande ki si i annan okenn request pour okenn sa bann zafer amusement center, whatever it's called, bann zafer larzan gambling la, pa donn ankor license, silvouple. Mersi. Mersi, Madanm Hermitte. Krwar i annan ase la, en? Mersi bokou, Ramona. Lontan mon pa war ou, mon kontan, ou la menm ou, mon aprezan ki ou zenn. Yes, Ramona, premyerman, lo kote Mahé Beach Hotel, OK, i pour en prive, e ki mannyer mon ganny konpran, zot annan en plan ki byento zot ava anmenn devan pour zot, pour regarde ki mannyer pour redevlop sa site. E i vre ki nou tou letan nou pase, konmsi ou mazin Mahé Beach dan bann letan kot i ti vreman ti top, e letan nou pe regard li ozordi, i pa vreman atir nou dan okenn fason. So, zot sipoze byento pour anmenn en plan e letan zot fer sa, nou ava fer zot konnen. Si en endividi i anvi organiz en aktivite, sa ki i bezwen fer, se pour rantre an kontak avek son DA e lo nivo distrik, zot ava regarde ki sa aktivite, ki mannyer, konmsi, so that tou dimoun i kapab donn en sipor. Ou trwazyenm pwen lo gambling, wi, i en move adiksyon. I annan dimoun i vann, i gamble ziska son lakaz, partou kote. So, pour mwan dir avek ou ki Cabinet ti'n fini pran en desizyon ki, premyerman, license fees nou'n ogmante, e dezyenmman, zis pour nou donn license pour fer casinos, non, nou pa pou donnen. Sa nou'n fini pran desizyon, e alors, sa ki nou annan la pour le moman, i sanmenm sa, e i menm tro bokou. Mersi bokou. OK. Mersi Prezidan. Nou'n ariv a lafen nou meeting. Bann ki pa'n ganny sans demann kestyon, zot kapab vin kot lofis ladministrasyon distrik, nou ava pran zot konsern e nou ava anvoy kot landrwa konsernen. Prezidan, mon ava demann ou pour wrap up, silvouple. OK. Mersi bokou. Mon krwar ki in en meeting tre dous, in en meeting tre agreab. E mon osi krwar ki pour dir tou bann pwen ki'n ganny met devan, se bann pwen ki nou pou pran an konsiderasyon, akoz zot bann pwen ki pou ed nou avans pli devan. Alors, mon anvi remersye zot bann zabitan Port Glaud pour zot kontribisyon, e mon demande ki zot kontinyelman regarde ki mannyer zot kapab ede pour transform zot kominote. Zot annan bann diferan lenstitisyon dan zot distrik, i annan lekol, e zot tou zot annan zanfan ki al dan sa bann lekol. Alors montre, toultan montre lentere lo nivo nou bann zenn, bann aktivite, ensidswit. Annou regarde ki mannyer nou kapab ankouraz nou bann zenn pour tir zot dan bann move fleo. Me anmenmtan osi, mon ava demann zot pour protez zot kominote. Protez zot kominote kont drog. Protez zot kominote kont tou bann keksoz ki mal. Protez zot kominote kont bann vol ki pe arive e bann move konportman ki pe arive lo lans Port Launay. Alors, annou dan tou sa ki nou fer, annou sey fer en fason pour nou lev standar. Mon swet zot en bon rantre dan lakour, en bon semenn travay e tou benediksyon. Mersi bokou. Avan nou terminen, Prezidan, nou annan en pti kado pour donn ou avek Vis Prezidan, an siny lapresyasyon. OK, zot pou, mersi bokou. Alor, zot pa'n met dan lanvlop, zot in met dan kapatya. Wow. OK. OK. OK, mersi bokou. Mersi bokou. Wi, wi. Mersi bokou. Ozordi mon desann dan kapatya. Konmsi la dimoun pou dir mon sorti ovan. OK, so, ankor enn fwa, mersi bokou e nou ava fer sir ki nou akonplir mazorite bann keksoz ki nou'n dir. E alors, bonn antre ankor enn fwa. Bye bye. Mersi zot tou.